Mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 24, na ĩndĩ nĩ mweinĩ wa mũonza mwaka wa 2022. Karibu nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa, na ĩndĩ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ vala tũkwambĩa maũndũ maitũ ma ũsakũani wa 2022, na ĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ nĩ ũsakũani 2022. Nĩkwatĩa kwa ala mwĩthĩwe mwakwata ĩvuso ya kwona maũvoo maitũ, twĩtha twamũmbanĩsya maũndũ kauta meũkonya ũsakũani na maũndũ asu masonga ũu nginya kula ikatalwe na twĩkũtangaasĩa mũsindi nũũ wa ũsakũani mũnene. Kwoou karibu mũno nthĩnĩ wa kĩlungu na kya mbee kwamba kũkwĩtya wĩkĩo nũndũ woselesya Ĩkũmbĩ ya Siasa ũmũnthĩ nĩyaselewa kwa ndatĩka o kauta nũndũ wa itumi ite syamba kwathũkĩka. Na ĩndĩ twoka vaa, kya vata nĩ kana twavika, nũndũ mũsũngũ asyaa kana better late than never. Kwoou mashabiki ma Ĩkũmbĩ ya Siasa, nĩnamwĩtya wĩkĩo nĩ kenda wĩsĩthĩe twalika vo, tũtambany'e nginya mũthya. Ũmũnthĩ twĩneenea maũndũ meũkonia manifestos. Na ĩndĩ manifesto ano ma ngwatanĩo ilĩ nene, Kenya Kwanza na Azimio mũno, twĩtha tũisisya kya Mũkamba nĩ kyaũ. Na ĩkyo kĩtumi ũmũnthĩ topic, wasisya kĩonĩ waku wona nĩ mawendi ma Mũkamba. Mawendi ma Mũkamba nĩ meva? Ve kĩw'ũ. Kĩu nĩkyo kĩndũ kĩla kĩnene mũno. Na ĩndĩ ve maũndũ aa ma malelũ, ve maũndũ ma ũiiti, maũndũ ma ũĩmi. Ĩndĩ mũno mũno nĩ maũndũ ma kĩw'ũ. Nũndũ wĩna kĩw'ũ, wĩna maũndũ monthe. Na nũndũ wĩna kĩw'ũ, wĩna ũĩmi. Na yu mwendwa mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa manifesto asu, ĩtha twĩsisya tũthũime nesa mo manifesto ma Kenya Kwanza na Azimio nĩmasyaĩtye maũndũ ano nesa, mawendi ano ma Mũkamba, Mũkamba kĩla ũkwenda. Nũndũ twasya ĩlembeta yu twĩ Ũkamba na wĩlinganisya na kũya kũngĩ, nĩ kana Ũkamba twĩatie ĩtina na matambya kauta. Kwoou no nginya tũsisye na twĩthũima nesa tũmanye mo ateti ano ĩ, moko na ũteti methĩnĩkĩa mathĩna ano ma Mũkamba ata. Kwĩsĩla 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV, na ĩndĩ twĩ live nthĩnĩ wa YouTube Mũtongoi TV Stock FM Official. Nthĩnĩ wa page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Enda ũ like na ũyĩ follow, na nthĩnĩ wa page ya FM nĩ Mũtongoi FM. Twĩ live nthĩnĩ wa Mũtongoi FM Radio. Kwoou enda ũ like page, na ĩndĩ namba sya simũ syĩ vaa kĩonĩ kwaku. Nĩngũũnenga mwanya ũkũne simũ, na wakũna simũ, wĩtheesye wasya wa TV yaku kana radio, nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩtwĩw'ana. Twalike ĩkũmbĩnĩ, tũsisye vo, tũlike vo, tũsisye, nũndũ twasyaa kana twĩumaa vo vate kĩndũ, nũndũ ĩkũmbĩ kwĩthaa na maũndũ maingĩ. Na nũkwona, vaa Mũtongoi TV, maũndũ nĩ meũ, nũndũ wa ũsakũani 2022. Nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, aeni makwa onthe nĩmavikie kũu, nĩ karibu tũtambany'e nginya mũthya vate kũkoma. Na ĩndĩ nĩnamũthokya mũno nthĩnĩ wa Ĩkũmbĩ ya Siasa, mũthenya ũla twetha tũyambĩĩsya maũndũ ma ũsakũani 2022. Ũmũnthĩ mũsyaĩĩsya witũ twamũmbanĩsya maũndũ maseo na ĩkũmbĩnĩ. Twamina na ngea yĩ o vandũ o vaseo. Kwoou, karibu mũno nthĩnĩ wa Ĩkũmbĩ ya Siasa kwa ĩvinda yĩngĩ, na ĩndĩ twĩambĩĩa, kama ũmũnthĩ twambĩĩe kũya. Nenda ũkethye mũsyaĩĩsya, mũlikanie masyĩtwa nĩ kenda twambĩĩe kwa mĩtũkĩ. Kwa masyĩtwa nĩ Daniel Kitonga Maonzo, ũla wĩthĩĩtwe e mũmbunge wa Makueni kwa myaka 10 mĩvĩtu, na nengĩ nĩ mũvea mũno kũthokw'a kũũ ĩkũmbĩnĩ. Nĩngwona kwĩna maũndũ meũ maingĩ, nĩngwona nũvangĩthĩtye studio ũkethĩa nĩ mbanake mũno. Na nengĩ nĩ mũvea mũno nũndũ wa kwenda na ũtũthokya vaa, na ndikethya Akamba monthe me kũla maĩ, na ndimea kĩndũ kĩla kĩseo katika ĩkũmbĩ nĩ kũka kũsoma na kũkyangĩa. Na mavinda maingĩ ĩla mashambiki makũna, nĩtwosaa ũvoo na twosaa ũmanyi na ũĩ wa mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya, na tũitwaa kũla waĩlĩte na kenda ũkethĩa nĩtwatetheesya nthĩ ya Kenya. Yes. Nĩ karibu mũno Mheshimiwa Daniel Kitonga Maanzo, mũkiti wa ũseneta kũya Makueni na kyama kya Wiper, na ĩngĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Makueni. Katikati, Bwana FM. Mũsyaĩĩsya mwĩthukĩĩsya wa ĩkũmbĩ wĩ vala ũĩ, ninyie wenyu FM. Ũmũnthĩ Ngai nĩwatũnenga mwanya ũngĩ wa kũka ĩkũmbĩnĩ, na nĩtũũtũnga mũvea. O ũndũ twaasya ĩndĩ, walika ĩkũmbĩnĩ nũkwĩthĩa ve o mũsakwa na syĩndũ ingĩ mbingĩ, nũndũ yu syĩvo. Mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, lika ĩkũmbĩnĩ, ũla wĩ Kenya, ũla wĩ nthĩ sya nza, nĩ kana tũendee nesa. Na o ũndũ ĩkũmbĩ yĩthĩĩtwe tũtwaĩĩsye, ũkethĩa tũkũnĩte o nesa kwa ũima, makũlyo maseo, kũkyangĩa o nesa, tũkũlya tũkaendeea ũu, nĩ kana ũkethĩa ĩndĩ nĩtwasomethania ithyonthe ĩũlũ wa ũsakũani. ũteti, ũtongoi wa Kenya yonthe, na mũnango Ũkamba, nũndũ ũndũ ũsu nũndũ ũtonya ũtethya Mũkamba w'onthe vala wĩ. Kwoou nĩnathokya mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, nakwĩa ĩndĩ ũkavo. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Mbane FM akwĩaa kana nĩwe ũkũtavya sua ya siasa kana mbua ũnĩ kũketha kũilyĩ ata. Na ĩndĩ twĩthĩte nake kwa ĩvinda yĩasa na maũndũ amwe wĩthĩĩtwe aiweta, kwĩ asyaĩĩsya amwe methĩĩtwe mayona ĩ kweli nĩw'o maũndũ ala FM wĩthĩĩtwe aiweta nĩmekĩkaa ĩtina wa kũmaweta. Na ĩndĩ karibu sana mheshimiwa, nthĩnĩ wa Mũtongoi TV. Asante sana kwa mwanya ũngĩ. Ĩĩ nĩ ĩvinda yakwa ya katatũ, three times in a row, kwĩthwa nĩkalĩle kĩvĩla kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa ta Stanley Chungu, candidate wa Makueni constituency, kyamanĩ kya UDA. Nĩ vaa ndiwakilisha Kenya Kwanza, na nĩ vaa ndĩneena na mwene nthĩ, Mũkamba, mwananchi wa Kenya, e vala ũĩ, ũla wĩ redionĩ, ũla ũtũsyaĩĩsye kĩoonĩ. Karibu sana, tũneene manifesto ya Kenya Kwanza. Na Mheshimiwa Maanzo aasya nĩwe ũnũũtwaa e mũmbunge myaka 10 kĩlĩonĩ kya ũmbunge kya Makueni. Nakwa nĩasya, nyie nĩthwa nĩ mũmbunge myaka 5 kĩlĩonĩ kya ũmbunge kya Makueni. Asante. Nĩ karibu mũno Mheshimiwa Stanley Chungu, mũviti wa kĩvĩla kya ũmbunge kĩlĩonĩ mbunge kya Makueni na kyama kya UDA. Kũu nĩwamanya nesa Kenya Kwanza yĩ vo, Azimio yĩ vo, na ĩndĩ wa katĩkatĩ, vaa ve na andũ elĩ ma katĩkatĩ. Ve ũno, na ve ũya. Kũu twĩ na ateti elĩ na andũ angĩ elĩ mate ateti vaa. Nĩambĩĩe vo nũndũ nĩkinya vau katĩ tũsongete ĩmwe. Kũu mũsyaĩĩsya nĩtwalika, ete makũlyo maku, makũlyo mena ũima, makũlyo mate na kĩvũthya, na ĩndĩ nakwĩa wĩsĩla kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na nthĩnĩ wa namba sitũ sya simũ syĩ vau kĩoonĩ, Facebook nĩ Mũtongoi TV, na twĩ live nthĩnĩ wa Facebook. Kwa ndaĩa, enda ũshare. Wavika vo, nũkwĩthĩa twĩ live. Share. Tina kũshare ũtũmĩa andũ aingĩ. Wathi, wavika YouTube, subscribe, na ĩndĩ nĩ Mũtongoi TV stroke FM official, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Atongoi, twĩambĩĩa, nĩenda twambĩĩe o vaa o vandũ vakuvĩ, ndienda twambĩĩa kũasa. Watata ũsisya ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, Mheshimiwa Maanzo, kĩmaendeeo. Twĩneena yitũ twĩ ovithana, twĩatie ĩtina mũno kĩmaendeeo. Na watata ũsisya mĩlati kĩvathũkanganyo ĩla yĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba na wakombea na kũla kũngĩ, wĩthĩe Ũkamba witũ wĩ ĩtina. Twambĩĩe vaa ĩũlũ wa, nũlikana handshake ya 2018, eh? Kwekwa handshake, ve na mũrengo wa NASA ũla waĩ na Mheshimiwa Kalonzo, Mheshimiwa Raila na ala angĩ. Na ĩndĩ Mheshimiwa Raila makethany'a na Uhuru, na ĩtina Mheshimiwa Kalonzo ona akesa kwĩthĩa e o vau o vakuvĩ. Na ĩvinda ĩsu Raila, ngalĩko ya kwoo, maendeeo makwatĩkana me maingĩ mũno. Twasya malelũ, twasya port, twasya ngewa ya railway nĩvikie nginya ngalĩko ya Kisumu. Maendeeo makwatĩkana, ĩndĩ vaa ĩlembeta yitũ ya Ũkamba, twĩneena kĩla kya w'o tũteũvithana. Vai kĩndũ twaona. Etha nĩ lelũ wa Kitui Kibwezi, lelũ ũsu wambĩĩiw'e tene wĩ. Ti aĩ ũnambĩĩiw'e oyu. Ĩndĩ watosya vaa Central, vena lelũ wĩ vaa, umĩte vaa Kenol, wendete nginya Karatina. Maendeeo meku, Mheshimiwa Maanzo, nĩkwatĩ nũkũelewa kĩla ngũneenea. Thĩna witũ vaa Ũkamba nĩ ũtongoi kana nĩ kyaũ wesa ĩthĩa maũndũ ta ano tiũmona vaa kwitũ, ĩndĩ kũngĩ nĩ monekaa. Mheshimiwa Maanzo. Eka nasye ĩvinda ya Mũsumbĩ Kibaki nĩwavangĩthĩtye serikali ya Kenya mũno kwa kĩndũ kĩla kĩtawa Vision 2030. Ũkethĩa nĩ ta watia eekĩa Kenya katika autopilot. Wĩthĩwa na kũkoka kũsumbĩka. Kenya ndĩlea kũendeea. Na kwoou mĩradi ĩsu mbingĩ ũnona ĩnekalile tene okie na handshake, nĩ syĩndũ syatũaa vo syĩ mbange na syĩndũ sya serikali syĩkalaa ĩvinda ĩasa itesa kũvangĩka. Na no mpaka enda nĩ budget na kĩla kĩndũ kyonthe kĩsĩle katika mbunge ya Kenya. Kwondũ wa ũu, ĩnayo ĩvinda ya wĩa ũsu kwĩanĩa, lakini kĩsiasa mũtĩw'ana, nĩw'o maũndũ maendangaa mĩtũkangĩ kũte mũtekwĩw'ana. Serikali no ũlea kwĩka ũndũ, yalea kwĩkĩa budget kana yaselesya ũndũ ũsu wĩkĩke. Na kwondũ wa ũu, ngalĩko ya Ũkamba, no ũtũnge ĩtina vanini project ya Vision 2030 ĩla nene yĩvo, nĩ silanga wa Thwake Dam, ũla wĩ katika ngomano sya Athi na ũsĩ wa Thwake, vandũ vetawa Katiithi, Mavĩndĩnĩ, Makueni constituency. Na silanga ũsu nĩ wa 39 billion. Mheshimiwa, vanini, ũtanamba kũendeea na silanga wa Thwake, ũendee na kũelesya. Silanga wa Thwake nĩ mũlati wambĩĩiw'e ĩvinda ya silikalĩ ya Kibaki, right? Ona mĩradi ĩyo yonthe ũwete, ĩsu yonthe waweta. Na yu nĩ kĩu nĩyavanĩiwe Na yambĩĩw'a. Na ninyie mwene kũatĩĩa na silanga watho wake. Yu silanga watho wake myaka ĩsu yonthe, silikalĩ ya Kibaki, myaka yana ata yathela, silikalĩ ya Uhuru, silanga watho wake kũvika ũmũnthĩ yathela. Nasyo kũvika ũmũnthĩ yu ũsĩ wa Athi wĩsĩlĩtw'e ungu wa syĩma. Na vala yu, vala ũsĩ ũnatwĩe wĩsĩle, nĩvo vakwete kũvingĩwa. Nenda kwĩtĩkĩlana naku kana waĩlĩte ĩntha wathelile, lakini wĩ na delay ya mwaka ũmwe. Mũno mũno ĩvinda yĩĩ ya, nĩsĩ ũna vala ya athũkũmi aingĩ na moka maoleka ĩvinda ya corona, na kawaida waĩlĩte ũthũkũmwa ũtukũ na mũthenya. Waĩlĩte ĩntha wĩa vau ũendee ũtukũ na mũthenya. Ĩvinda ya corona mataaendeesya wĩa ũtukũ na mũthenya. Lakini nenda kũnenge Mũkamba wĩkwatyo kana silanga ũsu nũũthela. Nũndũ yu wĩna, tendĩ yu, tendĩ yu, nũndũ wĩna wa myaka mingĩ. 80% nũkua mwaka ũngĩ ũtathela silanga wĩthwa wĩ mũthelu. Mwaka ũngĩ ũmwe, na wasisya silanga ta wa Arror kana Chimorel, isu itaaĩsa kwĩthĩwa. Na ve ũngĩ mũnene wĩtawa the Grand High Falls Dam, wĩ vaaya Tharaka, ũkwete ngalĩko ya Ũkamba, nũkakwata ngalĩko ya Tharaka Nithi. Ona w'o ũsu ndwaaĩsa kwambĩa na syonthe syavanĩĩw'e ĩvinda ĩmwe. Nenda kwasya ĩla President Uhuru Kenyatta woosie ũsumbĩ 2013, nĩwendaa kũũngama. Na ve andũ mendaa mbesa isu siende syĩkĩwe kũndũ kũngĩ, na nũndũ vatũkĩkie ĩla twĩ ma opposition. Lakini President Uhuru Kenyatta alea kwĩka ũu, na asya silanga nũendee. Okay. Mheshimiwa. Mbayanĩ sya President Kibaki. Ũyelesya vau. Twĩotee silanga watho wake. Ĩlembetanĩ twa Ũkamba. Nĩnanengana ngelekany'o ya maendeeo kũla kũngĩ. Ũkamba tũkainaa tu silanga watho wake, silanga watho wake no maendeeo. Nĩngwĩtĩkana naku nĩwaĩlĩte ĩntha syĩndũ mbingĩ. Na nĩkyo Mũkamba no kwenda kũmanya nĩkĩ kũngĩ kũkwataa maendeeo. Na nĩkyo yĩla tũneew'anaa na Raila Odinga, nĩkyo noonie kaũ mwingĩ mũno ũetetwe nĩ mũndũ ũla wĩ seneta kĩo wa Kitui, Seneta Mutula Kilonzo Junior. Nakwa yu tũilea na tũnasya no Kalonzo no Raila. Na statement isu nĩ yaw'o. Tũilea kĩndũ kĩu nginya twĩse kwĩthwa na share ya serikali ĩla nĩ 20%. Kĩndũ kĩmwe tũnengetwe ĩlembetanĩ ya Lower Eastern katika kĩndũ kĩu nĩ kilomita 15,000 Ũkambanĩ sya lami. Kwoou kilomita 15,000 Ũkambanĩ sya lami syaĩlĩte kwĩkĩa kũndũ kwingĩ lami, ũkethĩa mavalavala nĩmaseũva, nũndũ mavalavala me mathũku maũndũ maingĩ maiendeea. Ĩ, nũndũ malelũ Ũkamba onamo nĩmaetie thĩna. Ĩ, malelũ mena thĩna. Na kwoou kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twĩkĩte vau na nĩwĩsĩ serikali ĩtwaĩaw'a nĩ ma permanent secretary, mawaziri na anene ma state corporations. Na pau katika percentage isu yitũ no tũw'anĩte wĩthĩe twĩ na maambassador, twĩ na andũ maũngamĩe state corporations, twĩ na mawaziri, twĩ na ma PS. Na nenda kũtavya Makueni kwĩ talent nene mũno. Ve aũme amwe ma professionals ma kwĩ Kĩbwezi East metawa ama Mboini. Kwoo kwĩtawa Mboini. Na andũ asu ũkasisya vau ve andũ vau vaa, yani Mũkamba nũsomethetye mwana wake nesa. Wasisya andũ asu amwe metawa Yes, yes. Na andũ professionals sya Ũkamba. Na kwoou andũ asu nĩũtw'ĩka permanent secretaries. Angĩ makatw'ĩka ma CEO, angĩ makaũngamĩa syĩndũ nene serikalĩ, na angĩ makatw'ĩka ma ambassador. Na kenda ũkethĩa andũ asu nĩmatetheeasya yu kũkũna syĩndũ ii imwe, kũkũna syĩndũ ii imwe yu ũweta ta maendeeo. Nũndũ ũte na andũ serikalĩnĩ, vala ve ũsamĩwa. Ũte na andũ treasury, ta yu PS Muya, ũla aumĩte Makueni, atũtethetye mũno ĩũlũ wa silanga watho wake. Kĩla ĩvinda veethwa na ka delay, nathi ovisinĩ kwake, simũ iikũnwa, oyu nduma vau nditia, maũndũ mavangĩthw'a. Nũndũ nĩ Mũkamba na aumĩte kwitũ. Na nũtasya ũndũ vatonyeka ndako. Mbaĩ ya Mũkamba ĩendee nesa. Mheshimiwa Maanzo, nĩngũka tũneenee ĩũlũ wa wasya wa Akamba kwĩtha silikalĩnĩ. Akamba no twĩthĩtwe silikalĩnĩ, ngũka tũneenee kĩu. Ĩndĩ tũtanamba ũvika vau, nĩenda nĩũke vala ve Bwana Kyũngũ. Kyũngũ, newe kũlya nakũlya Manza, namũnenge mwana aelesye o nesa. Naku, ndyĩsĩ nĩkĩ watata ũsisya Ũkamba witũ, o ũndũ ngũeta, ngũnenganae ngelekany'o. Ũkamba twĩ atie ĩtina mũno, wona nĩ ũtongoi mũthũku, kana nĩ kyaũ kĩthĩawa na thĩna? Nũndũ twĩneenea ngewa ya silikalĩ, twĩ o silikalĩnĩ, ateo myaka ĩno 10, nĩtwĩthĩwe nza kwetha na handshake, handshake, tũtaona maendeeo vaa ĩlembetanĩ twa Ũkamba, ĩndĩ kũngĩ nĩtwonie. Mbee, wĩneenea Ũkamba, wĩsisya nĩ kyaũ ũthwii wa Ũkamba, kĩla kĩtũkwete. Mũthanga wa Ũkamba nĩ mũseo, na twĩneenea kĩw'ũ. Na nũseo Mheshimiwa Manzo nĩwaneena project ĩla nene yakwatĩkanie Ũkamba. In his tenure, nĩ kana twakwatie Thwake Dam, na Thwake Dam matunda mayo mayĩkwonekana na syũmũ kana mĩthenya ĩlĩ, yĩthi myaka na myaka. Nũndũ ona sitima nũũthi ũkwatĩkana nthĩnĩ wa Thwake Dam. Lakini ta Ũkamba, twĩthĩĩtwe twĩ ĩtina wa maendeeo nĩkwĩthwa kuma 2013, twĩthĩĩtwe twĩ nza wa serikali. Na nĩenda blame serikali ya Uhuru Kenyatta nĩkwĩthwa kana ona tũte serikalini, Akamba nĩmaĩvaa koti. Yes. Na Akamba nĩmaĩle kwĩthwa makwatie share ya maendeeo. Thĩna ũla mũnene nĩ kũnengwa project ĩmwe na twĩtw'ĩwa mathĩna angĩ ma maũndũ ma ũiiti. Nũndũ, for example, ta nĩ health professional, na me maũndũ ma ũiiti, vaitonyeka kwĩthwa na referral hospitals itatũ kana ina within Kiambu County na Nairobi County. Yet, ĩvinda ya tene twaĩ na provinces nyanya, na sipitalĩ ũla mũnene Ũkamba, ndonya kwasya nĩ Masaku, Makueni na Kitui. Nũndũ Masaku ve level 5, Kitui level 4. Na Kitui level 4. Kwoou ndikũlya national government ĩnafeili ata na Ũkamba kũtũtia nza wa serikali, nĩ kana twĩ na ĩvuso ĩnene ĩnathelile, kana mwanya mũnene ũthelile Makueni na Kitui na Masaku, tũte na maendeeo. Na nũndũ nĩ wa siasa sya kũtiwa nza, twĩ andũ ma upinzani, nĩĩkwatya yu kũthi na mbee. Ũkamba ũyĩtiwe ĩtina kĩ-maendeeo, nĩkwĩtha Mheshimiwa Manzo mũnthĩ wĩtye kĩvĩla kya ũseneta, nakwa nĩtye kĩvĩla kya ũmbunge kya Makueni, na nĩ nthĩnĩ wa UDA kana Kenya Kwanza, Mheshimiwa Manzo e nthĩnĩ wa Azimio OKA coalition. So nĩ kenda tũ balance maendeeo ma Ũkamba. Stanley Kyungu e mũmbunge ayĩtya maendeeo ma Makueni constituency, Mheshimiwa Manzo e senator aĩle kwĩtha ayũkitĩa tũtasyaĩtye kyama sitũ siilye ata. Twathi ũtongoesya Akamba twathĩna mbunge, ndikenda ndikũlya Mheshimiwa Manzo kyama kya Wiper kĩna direction yĩva. Ngakũlya Mheshimiwa Manzo e senator, Ũkamba wenda twosa direction yĩva? Nũndũ twĩna jukumu ya kũkitĩa maendeeo ma Ũkamba, tũteũsisya ũvoo wa syama. Okay. Na serikali ũla ũkĩte ona wasisya, ngethĩa Mheshimiwa Manzo aĩtye kĩvĩla mũnthĩ ũũ, aĩle ũnenga mwana microphone, nũndũ nĩ mwana wa Makueni, na ndĩ wa kyama kyake, lakini te sera syakwa. Nĩ kenda twakomana vaa mbee, nũndũ lelũ isu tũsĩ ũthi ũkomana, tũineenea maendeeo ma Ũkamba, na kyu nĩkyo ngũneena ta point yakwa ya kelĩ. Twĩthĩĩtwe leaders ma Ũkamba mate na unity. Nĩ kenda negotiation kana ngwatanĩo, maithi kũkitanĩa kũnetea Thwake, maithi ũtetea lelũ wa Ũkĩe Mali, ũla nĩ 43 kilometers. Maithi ũkũlya nĩkĩ Ũkamba kũte referral hospital yĩanene na Kenyatta, vala nathũkũma. Maũwau ala me nthĩnĩ wa Ũkamba maĩle kwĩtha mayĩitiwa nthĩnĩ wa Ũkamba, na mbesa kana ũthwii wa Akamba wĩaĩle ũtransfer to other counties, nũndũ twetha tũte na national amenities kana maovisi manene ta sivitalĩ ũtonya kũiita andũ, mbesa isu siendaa nthĩnĩ wa county. Okay. Kya mũthya, nĩkũlya Mũkamba w'onthe ũkwĩtya kĩvĩla a consider direction ya kwĩa Akamba ala mekwĩtya ivĩla meũtongosya kuma matukũ 9 ma mwei wa 8, tũsakũi andũ mena mea ma kũthi kũtetea mbaĩ, ti kũkitana nthĩnĩ wa ndeto sya syama. Na ndikũlya Azimio, nũndũ noonie Professor Kibwana na Kalonzo wa Musyoka. Kibwana nũnũũteta mũno, ayasya Kalonzo etetea six piece. Na nĩngũtetea Kibwana ndasya, ti ũseo kwasya six piece. Akamba yĩĩ twĩsakũa mũtongoi, twĩsakũa kyama. Kwoou tũsisyei tũkitĩe maendeeo ma Ũkamba, nĩ kenda ngwatanĩo yĩete maendeeo kũliko ũtaanĩsya wa ndeto sya syama. Asante. Asante. Nĩ mũvea mũno Bwana Kyungu na Mheshimiwa Manzo. Bwana FM, nĩwethukĩĩsya ateti asu elĩ ĩũlũ wa ĩkũlyo yakwa Ũkamba twatiiwe ĩtina na silikalĩ yũka. Twasye twĩthĩtwe nza myaka 10 na nĩw'o. Ĩndĩ ona kuma myaka ĩsu ya tene, twĩaa kĩw'ũ, twĩaa malelũ, mathĩna, Ũkamba, nĩ kyondo mwĩta. Bwana FM, ũtongoi nĩw'o mũthũku ĩ, kana nĩ kyaũ? Kwa ũkuvĩ, nũndũ ngwĩa na nĩ ya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya maitũ kana no nyie ndonya ũmatavya kwĩ mbua kana kwĩ sua. Syĩndũ isu nĩmatavasya nzyaĩtye kĩla kyeethĩiwe ĩvinda ĩvĩtũku. Na ve ũndũ ũmwe naĩle kũũtavya wa vata. Kwanza, maendeeo maingĩ ma Ũkambanĩ, nĩenda ũkũtavya monekie twavĩtũka 2010. Twavĩtũka 2010, nĩw'o Ũkambanĩ vethĩiwe ve kavaa. Na nĩũtavya, ona ti Ũkamba wĩ w'oka. Nyie nĩndembeete Kenya. Ngathi ngalĩko ya North Eastern, ngaenda ngalĩko ya Pokot, Turkana, ngathi ngalĩko ya Western, ngaenda ngalĩko ya Rift Valley, Nyanza, ngoka South Rift, ngai Mombasa, Nairobi. Na ĩndĩ Ũkamba witũ. Nĩũtavya, ve syĩndũ ilĩ sya vata mũno syĩthĩĩtwe sitekwĩkwa nĩ serikali ila syaĩ vo ĩvinda ĩvĩtũku. Na sineekiwe nĩ serikali ya Kĩvakĩ sya vata mũno. Na kĩndũ kĩmwe kĩtawa, kĩu wewe Mheshimiwa Maanzo aweta kĩtawa Vision 2030. Yes. Nĩenda ũkũtavya, ethĩwa nĩtũkwenda kwona maendeeo, no mũvaka tũvange maendeeo mekwasya atĩĩ, nthĩ ĩkeethwa yĩatĩĩe nzĩa ĩno. Ehe, mũtalatala fulani. Mũtalatala fulani. Na ũndũ ũsu mũvaka tũke kwĩthwa na Vision 2030, tũnatũmĩaa session papers sya 1965, na suggestion ingĩ ũkethĩa ti ũndũ wĩkalĩlwe nthĩ ũkesilĩlwe mũno. Na Vision 2030 ve kĩndũ kĩmwe manawetie kya vata na maendee na ũkĩka. Manaisye atĩĩ, ethĩwa nĩmũkwenda kwona maendeeo ma nthĩ, ĩkĩai mũvango wa mĩradi mĩnene. Na yu nĩvo Thwake Dam yalikĩle. Ĩkĩai mĩvango ya mĩradi mĩnene. Na nĩvo ũkwona Thwake Dam, nĩvo ũkwona Dongo Kundu, nĩvo ũkwona Lapsset, nĩvo ũkwona ĩ list yĩ vo, na nĩvo ũkwona Konza City ila syĩ vaa kwitũ. Na ũkasisya vaya vandũ vetawa Kibwezi. Yes. Ve lelũ wookĩla vu na walika Ĩkũtha, na wathi Mũtomo, na wathi Kĩtui, na wavĩta wendete Mbondoni Mwingĩ. Wendete Mbondoni Mwingĩ. Na ĩsu nĩ project ĩte nini. Wasisya vaya Mombasa Road, Mombasa Road, Katumani, Masaku, Kangundo, Tala, Ndũnyũ Sabuk. Ũsu nĩ mũradi ũngĩ wa serikali. Na nĩũtavya mĩradi ĩsu nĩyo ĩkwenda kwoneka nĩ kĩndũ kĩtawa vision. Nũndũ ethĩwa tĩikekĩa vision, kĩla serikali yooka ĩkatengemeaa andũ ala me serikalĩnĩ, na ala mate serikalĩnĩ ũkethĩa nĩmekũũmĩa mũno. Ve kĩndũ kĩngĩ tũneekie kya 2010, kĩtawa devolution. Yes, mũtiũ. Na nĩũtavya nesa, yu vau nĩvo ngwenda kumĩlĩĩla. Nĩũtavya nesa, ethĩwa nĩtĩkwenda kwona ũseo, no tĩsyaasya ũndũ devolution ĩtonya kwĩka. Yu vaaya Makueni, ve kĩwanda kĩ vau, kĩneekiwe kĩvu kya matunda. Ndienda ũweta ũndũ kĩkĩte, lakini ve, ĩsu nĩ vision ĩmwe ĩtonya kwĩthwa yĩ nzeo, yosetwe nesa. Wethukĩĩsya watembea Masaku, nũkwona lelũ syĩkĩĩtwe, o tũlelũ twĩkĩĩtwe lami kĩasi nĩ serikali ya kaunti ya Masaku. Na nĩũtavya nesa kĩla kĩtawa o maendeeo ala ma kawaida maĩle kwoneka Ũkambanĩ. Ndũkese ũmantha maendeeo angĩ. Maendeeo nĩ masu. Na ve syĩndũ ilĩ tĩkwenda kwĩka. Na ve kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno nyie nĩvoya mũno Kenya tũkeka. Yeah, kĩva FM. Silikalĩ ĩla ĩkwĩsa kwosa ũtongoi, whether ĩketha yĩ Kenya Kwanza kana ĩketha yĩ Azimio, mbesa sya devolution sitwawe vaaya mashinani ve mwene nthĩ. Ve kĩndũ kĩmwe neewie mũtongoi ũmwe aweta na weethĩa no ta ngwenda ĩtĩkĩlana nakyo, kya ũvoo wa kura, no ũvoo wa KeNHA, ũvoo wa KeNHA, asa ananeeneaa KeNHA. KeNHA. Mbesa ila sikuawa nĩ national government makathi kũseũvya malelũ kũya ndũanĩ. Ketha nĩvatonyeka, mbesa isu itwawa kauntinĩ. Yu Mheshimiwa Maanzo ũkwenda ũyu ũtw'ĩka senator, makathi makethĩa mbesa syĩ vau. Makũlany'a atĩĩ, yo ithyĩ ta Makueni, yo lelũ ũla kwitũ priority nĩ wĩva? Na manewa mbesa mayasya lelũ ũsu ũla witũ priority, ethĩwa tũnengetwe kilomita, ethĩwa tũnengetwe kilomita twasye nĩ 300. Ũkethĩa nĩmevanga mo mbene makasya atĩĩ, ĩĩ, lelũ ũla witũ wa mbee nĩ mũna, na lelũ ũla ũngĩ nĩ mũna. Yu twekala tweteele kĩndũ kĩla twĩtaa KeRRA, nĩ KeRRA. Twekala tweteele KeRRA maume national, vaa ya Ilovi, moke ũtũinĩ, moke kũseũvya lelũ na maimanya lelũ ũla mũkwendaa na ũla mũnengete mwanya wa mbee, ona maikamanya kĩtumi. Na yu nĩvo tũkwenda serikali ĩla ĩkwĩthwa ĩyũka, onetha nĩ yĩva. Onetha yĩva. Nĩyaĩle kwĩthwa yĩsĩ kana ve kĩndũ kyaĩle kwĩkwa. Whether nĩmekwĩthwa makyathanĩte, ndyĩsĩ kana Kenya Kwanza nĩmathanĩte, ndyĩsĩ kana Azimio nĩmathanĩte, lakini nĩtũkwenda, mwene nthĩ nũkwenda mbesa sya county syambatw'e. Na project ila syĩthĩĩtwe siikũnwa nĩ county. Okay. Ila syĩkũnwa nĩ national government. Yes. O nasyo iseũvw'e. Ve kĩndũ kĩmwe kĩũvĩngĩĩsa ene nthĩ na nditienda wetete. Kũyumala. Yumaalũka. Yes. Kĩtawa KEMSA. Tafadhali ũnyaĩĩkya wa ndawa. Yani ũkethukĩĩsya wĩw'a ngaya ĩ vakuvĩ kĩla vandũ. Mheshimiwa Kyũngũ nũndũ nĩmaĩle kwĩthwa maendete mbungenĩ kwendanĩ kwa Ngai. Nũndũ KEMSA yĩkĩĩtwe vo kĩ-mwĩao, na ĩkanĩwa wĩa wa kũnyaĩĩkya ndawa. Na wathi kĩla sivitalĩ wĩĩw'a makayĩte, na wamakũlya ĩ, ndawa syĩva? Maikwĩa, nĩteetisye KEMSA, na no teteele. Ĩĩ. Na yu nũndũ nĩ kĩ-mwĩao kana nĩyo yaĩle kũnyaĩĩkya ndawa isu, vai ũndũ wĩkĩlĩla vaa ũlatye ndawa isu. Yu kwoou nĩtũkwenda kwona maendeeo masivitalĩ, tĩsisye. Yani, okay, ũndũ wĩ laisi. Syĩndũ ila syĩthĩĩtwe siikũnwa nĩ serikali ila yĩ vaaya ĩũlũ, syĩkwe mũvango mũseo wa ũndũ syaĩle kũtiũũka, kũtiũũka kwa w'o. Yes. Na ũndũ wa mbee, KEMSA ĩlũngalw'e. Ũndũ wa kelĩ, KeRRA, mbesa sya KeRRA syetwe kauntinĩ. Moke masye, masye atĩĩ, nũndũ KeRRA nĩyo yaĩle kũikwaka lelũ ila syĩ rural. Ithyĩ tĩitha tĩikũna wĩa ũsu. Okay. Wĩa ũsu tĩenda ũnenga kaunti, nĩ kana mamanye lelũ ũla wĩ kwoo nĩ wĩva. Na makeka ũla lelũ, nĩkwatĩ ũsile kwa mheshimiwa. Emali Ũkĩa. Umĩte Emali Ũkĩa. Winĩtwe myaka mingĩ. Lelũ ũsu nĩw'o wa mbee. No yona eke, lakini twaasya twĩkala tweteele, nĩ ũtavya mũndũ, atongoi ala me KeRRA, me Ilovi, maikamanya kana Emali Ũkĩa nĩ priority kwa na malelũ ala angĩ. Na malelũ ala angĩ. Ndanamba ũthi kwa Mheshimiwa Manzo. Mheshimiwa Kyũngũ, nĩona ve kĩndũ ũkenda kuongelela ĩũlũ wa kĩu? Nĩenda kwasya, ndĩneena ĩũlũ wa malelũ, ta Ũkamba, by mwĩao nĩ point ũkwete mpya kana nĩyo singũnda ũkwatĩĩa, okay. Kũnena yake. Nĩmwĩe, pai ũndũ vatonyeka budget ya malelũ ma national government matonya transferiwa to county. Nũndũ county yĩna ma debt ma class C roads. Lelũ ila sya nthĩnĩ wa mũyumbe wa level ya ward. MCA. MCA. Na mũmbunge nĩwe wĩna manufaa ma kwasya national government yĩke mradi mũna ũla waĩle kũneenewa, na nĩkyo kĩtumi mũmbunge waĩle kwĩthĩwa national government aidili na president, the executive. So county assembly members maneeneaa malelũ ala meanĩe kĩwango kyoo, okay, ila syĩtawa feeder roads. Aya. Mheshimiwa Manzo, twĩ o vau ndisyoka o ĩtina o vanini. Watosya Mheshimiwa Stephen Kalonzo wa Musyoka ethĩĩtwe amũkwete mbau Raila kwa savalĩ ilĩ, na nĩkyo kĩtumi ĩvinda ĩno mũnang'athĩtye mũno na mũkasya kana no nĩ mũkuma ya kyũthi. Wana nĩwe waendete ndeto isu, na mũkasya kana no Raila, no Kalonzo. Ĩndĩ vavika vandũ, Kalonzo asya Raila tosha kwa mara ya tatu. Na ĩkũlyo yũka mũkamba ayĩkũlya, Raila ũno nũla wena Kalonzo, Raila athi handshake, akwata syĩndũ ila wakwatie, no nenge tũtovithana, Raila akuma alika handshake. Ngalĩko ya kwoo nĩyookĩlangile nginya president akathi ku savalĩ mbingĩ. Na yu mheshimiwa, Akamba maikũlya ĩ, nĩ kĩvũthya ĩ, Ũkamba tũvũthaw'a ĩ, kana ĩndĩ kĩthĩaa kyaũ? Kĩndũ kĩla kĩtumaa Akamba mavũthw'a nĩ mũnyaĩĩkano ũla twĩthwaa naw'o. Na ndanauma katika project isu phase two, ndanalika vau ya Thwake Dam. Pe kũete kĩw'ũ Konza. Kyaetwa Konza, kĩw'ũ ka Masaku. Na kĩw'ũ ka Konza kĩkesĩla Makueni. Kibwezi ĩkwate kĩw'ũ, na ve kĩw'ũ kĩla kĩthi Kitui. Na kyavika kũu, kyavika Konza kĩtũka Masaku na kĩtithi Kajiado. Na kĩeleelo kĩnene nĩ kwĩkĩa irrigation scheme nene mũno, na ngalĩko sya Kibwezi na ĩtheo yu makakwata kĩw'ũ na vinya wa gravity kĩte kya ũkũna. Na kwondũ ũu, yu kĩeleelo kĩla kĩnene vyũ nĩ kĩla mũsyĩ Ũkamba wĩthwe na tii, kana mũveleki wa kĩw'ũ. Mbua yathi, ũtũvingũĩa mũveleki waku, pengine wongeleele o mĩveleki ĩngĩ, ũyĩka irrigation. Wĩthĩa no ũvande mĩsanzĩ, mĩsanzĩ ĩsĩawa ya wĩo, ũkavanda mbemba syaku, au ũkavanda mboso, ũkavanda nthoko, kana o syĩndũ ila ũkwenda kũvanda. Nũndũ kwĩna kĩw'ũ, ona matunda maĩlĩte kwĩka nesa. Na silanga ũsu ũkaete conventional rainfall. Kĩseve kĩvĩtĩte vau, matu moosa kĩw'ũ nũndũ nĩ silanga ũkwĩthwa wĩ mũnene mũno. Ngalĩko ii sya Kalawa, na ngalĩko ii sya Mbooni, kũtua mbua na kwĩvĩndũa climate sya kũu. Kwoou, wĩna manufaa manene mũno. Ona vala ve andũ manasya, ta mũmbunge, nyie nakusĩlye kũu Kenya, nenda kũmea kũi mũmbunge ũngĩ wĩna project ĩnenevete ta ĩla nĩnayo kwa myaka 10 ĩla ĩvĩtie. Okay. Vai mũmbunge wa lobby kĩndũ kĩnenevete ũu, na mũndũ ũsisya record yakwa ya parliament nĩyonanĩtye syĩndũ ila nĩkyangĩte parliament na ila nĩkaa. Lakini, okay, nĩtanaa noona andũ Maithi maneenee naĩ nũndũ andũ nĩmambĩsangĩ nesa. Kwĩ ũndũ asu meũneena naĩ mambĩsĩ. Kwondũ ũu, syĩndũ isu syonthe nĩsyĩkĩkanaa sienda siasa nthĩnĩ. Vai ũndũ wĩkĩka ũte na siasa nthĩnĩ wa kũvikĩa vau. Na nĩkyo yu mũmbunge Kĩvasũ wa Mbooni, ũla nũsilanganĩtwe nĩ kwanda nake, na kĩlungu kĩnene kya silanga kĩkeenthwa kĩ Mbooni constituency, nũndũ ũkambata kĩlomita 22. Na ĩla kĩw'ũ kyambata mũno, no kambataa mũno, nũndũ kĩw'ũ kĩivingũĩwa nĩkyambataa mũno. Na mũmbunge wa Kitui Rural, Boni Mwalika, ayumbe asu me elĩ nĩmanandetheeisye mũno, nũndũ ũmwe ndile, ũmwe ndwaa kwa finance, na ũla ũngĩ kwa budget. Okay. Kwoou, vai ĩvinda mbesa sya Thwake iseleawa kana ikatea nũndũ wa ayumbe asu. Syoka yĩ ĩkũlyonĩ ĩla yĩ yakwa, mheshimiwa, nĩwaminũkĩle kũelesya kĩu kya Thwake. Ĩndĩ nĩnĩnenganĩte ngelekany'o ĩsu ya ũndũ mheshimiwa Kalonzo wĩthĩĩtwe amũkwete mbau Raila. Ĩndĩ athi vaya handshake, wesa ĩthĩa twindo twingĩ twasema ngalĩko ĩsu. Siasa ikĩtaa kũseũvw'a, na nenge mheshimiwa Kalonzo Musyoka nũnavikie vandũ wethĩa nĩ mũsukume nĩ mangavana atatũ Mũkamba. Na woni wakwa nyie ta mũndũ waĩ mheshimiwa Kalonzo Musyoka aũngame ĩla twaseũvĩtye oka. Lakini siasa nĩ siasa na ivĩndũkawa na kwa mũthenya. Yu ĩla mheshimiwa Musalia Mudavadi waendie Kenya Kwanza na mheshimiwa Wetangula, yu nĩwĩsĩ oka nĩyaola andũ elĩ me vinya. Yu keka ũmũnthĩ oka yĩ Wetangula, Kalonzo, Musalia, Martha Karua, Gideon Moi, andũ asu me atano. Menthaa mavĩndũĩte siasa sya Kenya. Na wĩthĩa Raila Odinga na mathĩna. Nasye Ngai nĩwe ũnyuvaa atongoi. Ĩvinda ĩngĩ nĩkũetwa mũtongoi mũthũku. Na kenda nũndũ Biblia yasya, na nĩsĩ Bwana FM nĩwĩsĩ, kwasumbĩka andũ athũku, ũthũku nĩwongelekeelaa katika nthĩ isu. Kwasumbĩka andũ aseo, ũseo nĩwongelekeelaa katika nthĩ isu. Lakini andũ malea Ngai nao nĩmaeteawe mũtongoi mũthũku. Makakũnĩka nginya makaalyũla ũthyũ woo, makasisya Ngai nĩ mathĩna ala mũtongoi ũmesĩlĩtye. Na syĩndũ isu FM nĩwĩsĩ syĩ Bibilianĩ. Kwoou nyie nĩnendaa kwĩtĩkĩla serikali ĩla yaetwe, nũndũ serikali syonthe nĩ sya Ngai. Mheshimiwa. Na nĩkyo tũnendaa Kalonzo ethwe katika ĩmwe ya mũvango ya serikali isu. Na nyie nayo na mesilya ala makwa. Kwĩ o mathĩna ala mena Azimio na kwĩna moseo ala mena Azimio. Thĩna ũmwe nĩ kũũngamya andũ thanthatũ ĩũlũ wa UDA ũmwe. Yu mwaĩlĩte anangane ikula. Mũtumĩa wake aseũvĩtĩla ũu. Yu kwondũ wa ũu, mĩvango ĩsu ĩmwe nĩyaĩlĩte ũsiw'a nesa, lakini mwene nthĩ nĩwe ũkaamũa ndatĩka ya mwiso. Ĩndĩ lilikany'a andũ, nĩkyo kyama kya UDA Ruto nakyakie na vinya. Na nĩkyo kwĩ kyama kya ODM. Na nĩkyo kwĩ kyama kya Wiper. Serikali iseũvaw'a na syama. Kwoou ngewa ĩno ya andũ matindaa makengetwe, tĩsakũa mũndũ, tĩsakũa kyama, na wamũkũlya nĩ kyamanĩ kĩva, aikwĩa nĩ kyamanĩ kĩna. Yu nengĩ, ethwa wenda ũsakũa ta mũndũ, ndũngame independent. Okay, mheshimiwa, nĩkenda nĩminane naku kwa mĩtũkĩ. Ndikwĩthukĩĩsya, nĩkwatya ndĩsĩ nĩyo kana nĩ ndĩ, mũnaĩ vaa Thange. Ĩĩ, tũnaĩ ngalĩko sya Thange, Kibwezi East. Ĩyo, tiw'o? Ĩĩ, nĩ na Mutula Kilonzo Junior na team. Yes. Timu wonthe wa Wiper na kũu. Nĩnonie ngewa ĩsu. Nũnethĩwa wasyoke ũneeni waku ĩngĩ kana magavana ma Ũkamba nĩmo thĩna? Ĩĩ, magavana ma Ũkamba nĩmo manatie thĩna. Kuma magavana ma Ũkamba nĩmo matũmĩtwe Ũkamba kũtetha na kyeni. Nĩwona vandũ valika kaũ na mĩkusanĩsyo. Na wĩthĩa matikwenda kũeleanwa. Ve vinya mũno kũete maendeeo, nũndũ namba ĩmwe mambaa ũvũthw'a na andũ ala angĩ mwĩ ĩ silikalĩnĩ namo. Na nĩkyo naisye kĩndũ kya mbee kĩla twaĩlĩte kwĩka, Ũkamba. Twĩna presiding bishop wa AIC nĩ Mũkamba, aumĩte Mwala. Twĩna Bishop Musonde wa Catholic nĩ Mũkamba. Twĩna Bishop Kitonga wa Redeemed, makanisa aya monthe ma kĩveva nĩ Mũkamba. Na twĩna Bishop wa ABC. Ndambuki. Ndambuki. Mũndũ very, mũndũ mũĩ mũno, mũndũ mũathime mũno nĩ Ngai na mũndũ wa ũkwatany'a andũ. Twĩna andũ aa ana, atongoi ma Ũkamba nĩmaĩlĩte kwĩtwa vamwe kula ii syathela. Tũkapangĩthya Ũkamba kwa nzĩa yaĩle. Lakini wĩa wa kũvuana ngũa na wa kũminana na siasa sya kyũnũ vinya makamanyĩsya syana siasa isu. Kyu nĩ kĩndũ kĩthũku mũno na Mũkamba aĩlĩte kũekana nakyo. Andũ maĩlĩte kwĩkĩa wendo. Nokethĩa, nũsĩ wathi mũingo, wasisya ũndũ asũngũ mekalaa. Kana wathi ona serikali ila syĩ Dubai. Nĩ serikali sikũnĩte maũndũ me vinya mũno, na ikaete ũathimo mwingĩ na ũthwii mwingĩ katika nthĩ syoo, nũndũ wa ngwatanĩo ĩla andũ methĩawa nayo. Na asũngũ nĩmanenganĩte ndaĩa, wasindwa kura ũtĩtĩkĩla. Okay, asante. Ũithi opposition, ũisisya serikali, weteelete wĩseũvya serikali. Lakini pa, ũisindwa kura, no tambĩĩsya kaũnĩ ũsu. Wĩthĩa yu andũ nĩmathokona. Kwoou Akamba nĩmaĩlĩte ĩthwa me ngwatanĩo. Okay. Na mangavana nĩmo mathĩnĩtye Ũkamba nginya yu. Nĩmaneena ũthĩni Ũkamba vandũ va ũnenge andũ ndaĩa na kenda manengwe. Nũndũ enda ndwĩtĩkĩla ũtongoesyo. Enda ndwĩtĩkĩla ũtongoesyo naku ndwĩ mũtongoi. Aya. Chungwenda sya. Nĩndolena na Mheshimiwa Manzo kwa itumi itatũ. Na kya mbee nĩ kana governors maũngamĩe counties. Na ũtongoi wa Akamba umanaa na national government, ĩla nĩ parliament. Kũu senators na MPs ma Ũkamba, ĩ caucus ĩsu ĩna andũ around 34 kana 39. Yaani kwĩthwa yonisye mwelekeo, na andũ atatũ meĩtwa governors matiemwa kana maitonyana na MPs na senators ma Ũkamba makwatanĩte. Nũndũ MPs ma Ũkamba nĩ 22, na twĩna senators atatũ, twĩna women reps in that group. Woombany'a andũ asu, no manenge mwelekeo governors ya, na ve vandũ vavikaa ũkew'a twĩna quorum, kana ũmbano ũũ nĩwĩanĩĩe kũtw'a mwelekeo wa Akamba. Ve andũ atatũ matevo maitwa leaders ma Ũkamba. Okay. Kwoou ithyĩ ta Akamba twĩkaasye kana governors masiĩĩte maendeeo. O me amwe, twaĩle kwĩthwa twakwatie direction ya kwasya Mheshimiwa Manzo, Mheshimiwa Kemilu wa Kaiti, na Mheshimiwa Musimba, Patrick Musimba wa Kibwezi East, nĩmo meũshare lelũ wokĩe Emali, for example. Maĩle kwĩtha mafondeie na mailobby through other MPs. Maĩle kwĩtha mambie kwona ngwatanĩo. Ngwatanĩo ĩsu, na mayasya budget ĩla twĩ nayo ya CDF, tũmbanei twende twĩkie maandamano nthĩnĩ wa National Parliament, na mailobby kwa MPs ala angĩ ma Kenya, kana mumĩte Ũkamba, mame twĩkatĩtwe move any motion, tũtaambĩtwe nengwa priority sya lelũ wokĩe Emali, for example. Number two, Ũkamba ĩngĩ wĩna leaders masovete. Na Manzo is an alumni from a national school. He's a very sharp mind. Akatongoesya Akamba kwĩtha na MOUs permanent. Eka ishalo sya ũthaũkĩa Kalonzo wa Musyoka. Ndongoi ya Mũkamba yĩsĩkĩe kwa myaka mĩasa ta Kalonzo wa Musyoka. Aisye ũvikĩe vandũ va kũsukumwa konanĩ. Na nĩtũngĩa Mheshimiwa Muthama mũno mũvea. Ĩla waĩ nthĩnĩ wa Wiper, Kalonzo ndeakiitwe nĩ mũno nĩ Muthama, ayatonya kũnzĩa ome ngũmi. Akamĩa yu Kalonzo witũ ndakakiitwe na tũnengane direction. Na nĩkwatya oyu nĩtwonie kana Kalonzo atiwe e exposed. Ũndũ wĩaa mũndũ athi kaũnĩ, ũthi andwĩkĩte nzĩa, anasia kĩndũ kya kũsiĩa na maisasi. Kalonzo anatiwe ate na bulletproof. Na atũmĩwa, na asukumwa konanĩ. Na ũndũ Mheshimiwa Manzo waweta, nĩasya thĩna ti ũkosi wa ũtongoi. Thĩna nĩ kũlea kwĩtĩkĩla kũtongoew'a ĩvinda yĩla yakw'ĩte ĩviku. Okay. Ta Akamba. Ĩĩ. Na ĩkũlyo yaku yelekele kũmanya nĩ kyaũ kĩ nthĩnĩ wa Ũkamba kĩũtuma tũkwata maendeeo. Nĩvethaa na kĩvũthya kĩthaa Kĩvũthya kĩu. Kana what is it? Kĩvũthya kyu kĩvo. Na Mheshimiwa Manzo admit. Twĩthĩĩtwe twĩna waanĩku weneke, ona Mũkũyũ, ona Mũjaluo, ona Mũluya, nĩwene kana Akamba matũmĩkaa nthĩnĩ wa ũnyivu ũũ wa kũlea kwĩthwa mena ngwatanĩo. Na twamina ũmanyĩka weakness yitũ kana ũvũthũ witũ wa kũkwatanĩa, mũndũ w'onthe wa vaasa wa Kisumu, Raila anakwatie project itonya ũtalĩka mbee wa mũonza, Ũkamba tũnakwatie Thwake Dam kwa myaka ĩla tũnaminie ka handshake. So, twĩna thĩna. Okay. Na thĩna ũsu ũtonya ũminwa nĩ serikali wa Kenya Kwanza. Nũndũ wasisya kwitũ yu wĩnga mũgogoro wa Akamba meva nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Nĩtũkĩte tũmanye nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, ĩ, mathĩna ta aa twĩ namo, methĩnĩkĩwa ata, twĩnamba ũvika vau. Bwana FM, ndanamba ũsoma maũtũmani na kwosa simũ. Nenda ũtavye yu kĩũtaalamu waku. Atũtosisya, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ no wĩthe mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthaw'a, no, twasye o silikalĩ ila syĩthĩĩtwe vo, no wĩthe wethĩawa na kakĩvũthya kethĩwa vandũ. Nũndũ twanengane ngelekany'o ta ĩsu ya handshake. Ĩsu nĩendee na kũmĩnengane, nũndũ nyie nonete maendeeo kũngĩ kũendetwe, na Ũkamba witũ ona twalea, nĩtũtiĩtwe ĩtina. Yu ĩ, nĩenda kwambĩĩa vaa. Ũndũ wa mbee, ũu weew'a Mheshimiwa Maanzo asya, nĩ ũndũ ũseo. Ũtongoi nĩ ũndũ wa vata, na nĩw'o ũkonany'a kana tũkaendeea, kana tũikaendeea. Na vate ngũĩ mũtongoi ũmwe waĩ mũsumbĩ waĩ mũĩ katika ũkũũ wake mũkomau wetawa Solomoni. Nthimoni syake nĩyo ĩsu wĩw'a Maanzo aweta kĩlungu kya 29 mũsoa wa 2. Asya ĩla alũngalu matongoetye, nthĩ nĩyĩendeeaa nesa. Yes. Na o vau 29, ve ũndũ ũmwe ũwetetwe wa vata mũno tũkwenda kwambĩĩa kũatĩĩa Akamba. Yu thĩna ũla twĩ naw'o mũnenange nĩw'o ũsu, nĩngwĩtĩkĩla naku kwa mheshimiwa, nũndũ ona mheshimiwa Kyũngũ aneena okong'okela ũvu. Kũlea kwĩthwa matekwenda ũtongoew'a. Na novo mheshimiwa Maanzo yambĩĩte kana mangavana. Na wethukĩĩsya mangavana, yu methĩawa maineena mũnango ĩũlũ wa o ũla wonekaa, wĩthĩĩtwe ayoneka kana ayoseka ta we mũtongoi wa Akamba. Yu ĩ, nĩ kana wĩthĩe nĩtwaumĩla o nesa na ũndũ vaĩlĩte, nĩtũkwenda kũmanya. Nĩenda ũsisye, ve mbaĩ ilĩ ngwenda ũsisye sya vaa Kenya. Ĩmwe yĩtawa Mũmerũ, Yes. na ĩngĩ yĩtawa Mũkĩsii. Mbaĩ isu nĩenda wĩse kwĩkala nthĩ ũisisye ũndũ syĩkaa. Mbaĩ isu ũkaĩka sisye ĩkethĩa ĩ, ithyĩ nĩtũtonya kwĩthwa tũte aingĩ mũno. Ateo, nĩtĩũtata wĩthĩe twĩ na maendeeo. Na yu twĩkwata maendeeo ata? Ithyĩ twĩamũa atĩĩ, vala tũkwĩka masavu tone nĩvo vavw'aa serikali tekũthi, naitũ twĩng'okela vau. Na mathi kũu. Na nĩũtavya nesa, ũkaenda Ũmerũ, wĩthĩa kwĩ maendeeo. Na ũkaenda Kisii, wĩthĩa kwĩ maendeeo. Na mayakwata president kana deputy president. Na mbaĩ isu ona iyakwata mũndũ mũnene, nĩenda ũkũtavya. Ona iyakwata mũndũ mũnene. Naitũ Akamba nĩtĩkwatĩte andũ anene, lakini nĩtendaa mũno. Yu Ngai akatũtethya. Ve kĩndũ kĩmwe kĩvungũlĩte mũno Ũkambanĩ katika ũtongoi kĩtawa kwĩnyivya. Yu nĩenda ũkũtavya, nyie ve kĩndũ kĩmwe natavisye mheshimiwa Kyũngũ, na nenda, ũndũ tũnaneenaa o ta makaĩ, nĩngwenda ũmũtũngĩlĩĩla. Yu paa kĩsevenĩ. Yes. Nĩnamwĩie, ethĩwa nũkwenda atongosye o nesa na mũuo, nũndũ Ngai nũtonya kwĩthwa amũnyuvĩte. Ekala aisisya mheshimiwa Maanzo. Mheshimiwa Maanzo nĩkwatie atongosye tamu wa kelĩ. Na ve kasamũĩ. Ũkasisya, ũkakũlya andũ aingĩ nĩmakwĩa, uwe makwĩa mheshimiwa Maanzo ĩ, nde kĩlasi. Nũsĩ Akamba matũmĩaa ndeto ĩsu, nde kĩlasi. Na masya ũu maiminia atĩĩ, mũndũ ũsu nĩwĩsĩ kwĩnyivya, na nĩũkaa vala ve andũ, na nĩwĩthukĩĩasya. Na akew'a mũndũ ũngĩ ũtonya kwĩka ũndũ wĩ vandũ nesanga kwĩwe, nũmũtonya ũmũnenga mwanya, na imũkwata kw'oko. Na kyu nokyo tĩkwenda. Ũsu nĩ siri ya ũtongoi. Vai kĩmbithĩ kĩngĩ na nenda ũkũtavya nesa, ona ti, yani, kĩmbithĩ kyonthe kya ũtongoi no ndeto ĩmwe. Kwĩnyivya. Ĩtawa kwĩnyivya. Na nenda ũkũtavya ndeto ĩsu yandĩkĩtwe mala ĩũlũ wa 300. Na andũ ala oĩ maandĩkie ndeto ya Ngai. Twambĩĩa Nthimo 3:34. Twathi Ĩsaĩa 66 mũsoa wa 2 wa 3. Twakelelania twathi Mathayo. Twathi, no, eka twĩ Luka 1:53. Twende First Peter 5:6-7. Tũthi James. Yu, ndeto ĩsu nĩ ĩmwe atĩĩ. Ndeto ĩsu nĩ ĩmwe atĩĩ. Ethĩwa. No, no, amba kwetela, amba kwetela. Kũsoma Biblia. Nĩwĩsĩ, ona ti kũsoma, pamwe na kũsoma Biblia, ve kĩndũ ngwenda kũũtavya kya vata mũno. Aĩ, nĩtwenda kwĩkala nthĩ. Yes. Yani, titavangĩte ũndũ ũngĩ, tĩivanga atĩ, Imanzo nĩ Mũkamba, FM nĩ Mũkamba, nake Kyũngũ nĩ Mũkamba, na Erastus nĩ Mũkamba. Yu twenda ũkũlany'a ĩ, okay, thĩna witũ nĩ mwaũ, tũtonya kũkwata ũsũngĩo ata? Yu tweekũlya ũu nĩw'o ũkamanya ũthĩna vala, nĩw'o ũkamanya syĩndũ ino syonthe. Syĩndũ isu syonthe syaĩtye, ethwa vakeethwa kwĩnyivya, nake Ngai akakũkĩlya. Na nenda ũkũtavya yu wĩw'aa, ũkakũlya andũ aingĩ makwĩa Akamba tũtũaa atĩ ũkita. Na kasamũ kethaa ke o kamwe. Neethĩa Kyũngũ nĩ MP nakwa nĩ MCA. Atĩ, ti ta ngwenda. Kana we akatw'ĩka MP, ethĩa MCA, ti ta ũkwona ta ũtonya ũmũtavya kĩndũ. Nĩtwaĩle ũmanya mũndũ w'onthe nĩwaĩle kwĩthwa ena ũndũ ũtonya kũtethya andũ. Yes. Na kwoou, vatonyeka, nĩngũlya, tambĩĩe ũmanya principle o nini vyũ. Na eka kũtavya ona ti rocket science. Ati ti kĩndũ kĩnene mũno, no kasamũ ke laisi mũno. Na ethĩwa tĩikakwata no Kambanĩ, na tĩneene na wasya ũmwe, Nenda ũkũtavya ona serikali ĩla yũkĩte either ya Kenya Kwanza kana ya Azimio. Ya Kenya Kwanza. Nĩtũtonya ũlea ũtetheka. Ethĩwa tũikĩka twĩ ngwatanĩo. Twalea ũkwatanĩo na serikali yĩva, tũikatetheka. Tũikatetheka na FM kwatĩĩa vau, kwatĩĩa ivo inyonthe, twamũsye mwene nthĩ nake asya ata. Nĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya wa ĩkũmbĩ ya siasa, karibu mũno ketha nĩndĩ watonyerela, nĩtũsongete, twĩnambĩĩa tene mũno, twambĩĩe o mĩtũkĩ, na ĩndĩ yu nĩ kwaku nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnosa mawoni maku na makũlyo maku kwĩsĩla 23915 namba ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi nthĩnĩ wa mĩtandao, twambĩĩe na Facebook. Mũtongoi TV, ĩsu nĩ Facebook itũ, na Mũtongoi FM, ĩsu nĩ nthĩnĩ wa Facebook, na Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ĩsu nĩ Facebook. Enda ũ like page na wĩ follow. Wavika Facebook Mũtongoi TV, kwa ndaĩa twĩ live, vikia na kũshare, nĩ kenda ũsĩthĩa andũ aingĩ nĩmavikĩwa nĩ ũneenany'a ũũ, na nĩmavikia na kwote mawoni moo. Lilikana, vatiele mĩthenya 15 yĩ yoka nĩ kenda ũsĩthĩa nĩtwathi 11 kũnyuva ndongoi. Na wĩthi ũnyuva ndongoi, wĩnyuva ndongoi ila syaĩlĩte kũtongoesya nesa, na ĩndĩ kũete maendeeo. Nũndũ vaa tũendee na ũneenea ngewa ya maendeeo, mawendi ma Mũkamba, na twĩneenea mawendi ma Mũkamba nĩ maendeeo, ti aĩ nĩ kĩndũ kĩngĩ. Na kwĩsĩla nambanĩ sya simũ, nĩngwosa simũ, director Kanini, nĩngwosa simũ itano, na ĩndĩ Brian, mbĩkĩe namba sya simũ vau kĩoonĩ. Oyu nĩ kenda wĩsĩthĩa mũsyaĩĩsya nĩwavikĩa na kwosa namba ĩsu na kũkũna simũ, ĩtina wa kwamba ũsoma maũtũmani. Eka nambĩĩe na YouTube. YouTube nĩ Mũtongoi TV Official, Mũtongoi TV stroke FM Official. Twĩ live nthĩnĩ wa YouTube na nĩenda kwambĩĩa vo. Nĩ kenda wĩsĩthĩa nĩnakĩla ngalĩko ya Facebook na ndiosa simũ. John Mutua yasya president nĩ Ruto. John Mutua kutoka Mananja Kasũvĩlo. Nake Super Musili yasya tio Ruto aume. Okay. Stephen Isika nake asya thĩna mũnene wa Ũkamba ti serikali, nĩ atongoi maitũ, nũndũ masakũa maendaa kwĩkala Karen na maikilya. Atongoi ma Ũkamba ũkua masakũa mwendaa Karen mũithama Ũkamba. Jackson Mũtũnga yasya Akamba mũyĩw'aa nthĩ, Ruto maũndũ make nĩ mathũku na ndasinda. David Mũsembi asya Raila will win and I'm sure of my words. Nake Sarah Kilonzo, maũndũ ma Ruto nĩ makunĩkĩlwe nĩ ngigiri na me, ai, nĩ ngigiri na meekiwa saii nĩ Kĩkwaĩ. Okay. Fredrick Mwendwa, Ruto nde wĩa, raũtosha. Aha. Na mũndũ vaa nĩoneena mawoni make kĩvathũkany'o, kĩla woni nũnengawa ndaĩa. Tũke kwa Fred Musili. Let's not keep on crying eti serikali haijafanya while we have county government. Let's stop blaming national government all the time. Mtashinda hapo mkilia tu instead of crying to your nearest governor. Ehe, ũsu eka ũnengane ũtao. Pickles Ngito yasya, ngũlĩlye aũme asu nĩkĩ Akamba maumawaa nĩ Raila? Kwa mfano, Kalonzo atiĩtwa masyĩtwa ma kĩvũthya mavinda maingĩ na baadaye aisemba kwa Raila. Ehe. Na ĩndĩ twĩ o vau, novo Raila weeie Kalonzo unabweka bweka. Ehe. Meshack Kimanzi, yes, Raila will definitely carry the day. We are way better in Azimio than the other side. But after this election, kama leaders wanafaa kwenda nyuma ya tenti to put their house in order. Kala waweta Bwana FM, wĩminũkĩlĩlya. Ũsu nĩ Meshack Kimanzi. Ehe. Tũke kwake David Musembi. Asema, mimi sijaisikia Ruto akiuza manifesto yake, ni matusi tu. That man is a hypocrite. Let's forget about him, please, my Kamba friends. Aha. Nake Jackson Mutunga woni wake asya, Ruto akija Ukambani anatusi viongozi wetu. Ehe. Catherine Ndiko yasya, Akamba ekanai na ngewa ya mũndũ ũũ ũkwĩtwa Ruto. This man is, you have no idea. Okay, woni wake. Tũke kwake mũndũ ũũ wĩtwa Joshua Mutua. We always elect unworthy leaders, especially our MPs. Ehe. Ũsu asya tũsakũa andũ mataĩlĩte. Ehe. Na tũka kwake Ezron Kioko wa Kioko. Suo Manzo aumĩte Ngala, arũkĩte, ĩndĩ twĩ ĩmwe vyũ. Twaumaya kyũthĩ ĩmwe. Aya, Manzo ethukĩĩsye, ti ũtaraita ĩkũyaĩ. Manzo nĩ master wa kuepa maswali. Paul Mutisya, Raila tosha. Okay, meta Azizia. Na ĩndĩ natwasoma maũtũmani atano ma YouTube nĩ kenda nĩthi Facebook na ndiosa simũ. Kabisa Mheshimiwa Manzo, Akamba makwatanw'e maneene na wasya ũmwe. Ehe, na ĩndĩ Brian, Kanini, mbĩe Brian aekĩe namba sya simũ vau kĩoonĩ, nĩ kenda ũsĩthĩa asyaĩĩsya nĩmosa namba isu na mambĩĩa ũkũna simũ. Tũke kwake mũndũ ũnwĩtwa David Musembi. Sasa mtu asubuhi ako church, jioni anaongea kama dash, dash na matusi mingi. Unashindwa alikuwa church gani? Please, let's avoid this man. We, okay, mawoni ma ene nthĩ vaa. Tũke kwake David Musembi. Aya, David Musembi, nasoma ũtũmani waku. Kanene ngonge mwana. Stephen Musili, Kyũngũ nĩ kameni kakyene sana. Ũũ nĩ mũtongoi wa w'o. Nake Ezra, nĩnasoma ũtũmani waku. Nenda ũsoma ala ndanasoma. Uliza Maanzo kama kweli Sonko has reached the dead end. Peter Fundi. Okay. Maanzo nĩ lawyer, kana nĩ wakili wa Sonko. Na Sonko ũmũnthĩ me Mombasa na Kalonzo. Nĩw'a masya kana savalĩ okw'o. Ĩna mbotea na Kalonzo apa kana nũkwĩtha yũkitĩa Sonko nginya mũthya. Ũtũmani wa mũthya, Harrison Matole, kama Sonko hatakuwa kwa ballot, I will not vote. Yeah. Abednego Mwasya, Baba the fifth president. Peter Mulei, Baba the fifth. Uliza Maanzo mambo ya Sonko, hiyo nimeuliza. Na ĩndĩ wasya wakwa ta Mũkamba nĩ kwa Kenya Kwanza ndani, Cyrus Makau. Aya, twambe uma Facebook kidogo tu. Mashabiki ma Facebook ambe ũmbũmĩĩsya namba ũsemba Facebook. Facebook nao mwasya ata Facebook. Facebook va. Twambĩe na Facebook. Nĩ Mũtongoi TV na twĩ live. Twambĩe na mũndũ ũnwĩtwa Samson Musyoka. Kyũthi kĩla Ruto ũnathaũka asinde ũsumbĩ nĩkĩlikile ndaka na akavalũka naĩ mũno. Ndĩsĩ nĩ kyũthi kĩva. Nick kuma Mombasa, kũu Mombasa no UDA nye ne, no UDA nye neenie Raila kuma 2017. Nĩkwatĩ, oh, kuma 2007. Ũsu asyethĩtwe na Raila kuma ĩvinda ĩsu. Ruto ndani sana tosha, Samuel Ndolo. Nake mũndũ ũnwĩtwa Pato Pati, Maanzo alitucheza na Sonko. Jezi Maanzo amachezie na Sonko ata, na nũĩtha venenea ngewa ĩsu, nũndũ ĩ wakili yake, na tie naona mwafaili kwani East Africa Court of Justice. Anũtavya the progress, na ĩndĩ ũndũ maũndũ mailye. Sila Junior, thĩna witũ Akamba nĩ kĩla ũsakwani kũkũna kura six piece. Tũvalũkĩlaa vau, Ũkamba tũsakũe atongoi ti kyama. Ngelesye aũme asu. Ehe, ũsu etwa Sila Junior. Favor Mwanza embĩa, mwatinda ata atongoi maitũ, twatinda nesa vano. Nĩmũkũlya-ĩ, kwa ndaĩa, mũmanthĩe wĩa. Okay, nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ, Favor Mwanza. Na nona watia namba yaku vau na asanti. Baba na mama tosha, Kyũngũ for MP Makueni, Makasi Harrison. Atongoi asu me sawa lakini mekane na vuia. Brian Mutinda, ĩndĩ mwĩna vuia ene. Okay. Kwani Raila will win with landslide victory. All Nasa region are locked. Then get that percent of votes in mountain. It will be tsunami of victory. Nicholas Mutua. Maũtũmani maingĩvĩte. Nĩona Jose ndee no nzeũvĩsya simũ kũu, andũ ma simũ ambĩĩ ũkũna simũ yu nũkĩte kwenu. Ũno asyai. Raila nĩwatũvũthisye aisye Akamba manenganae. Brian Mutinda. Mamake Roger Stitch, mũndũ ta Ruto nĩ hypocrite, agenda yake nĩ kitendawili, vai ũndũ wĩsĩ Akamba tũsalũkye na tumanwe na Ruto. Sila Junior nasoma ũtũmani waku. Andũ ma kĩu andĩkĩte ĩtawa UDA, ndyaĩw'a mena manifesto, no Uhuru this, Uhuru that, Uhuru this, kitendawili this, kitendawili that, issues affecting mwananchi maineenaa ona vanini, manatwĩe mayasya mũtu wĩ ĩũlũ watheew'a nĩ thĩna, mayĩsĩ kana kwa ala metaa ma hustler, mũtu watheew'a mũthenya ũmwe kwa mwananchi means a lot. Huh? Ũsu etawa atĩ, etawa Ipman John. Ipman. Aya, maũtũmani atano yu, nĩ kenda nose simũ. Kũna isimũ yu, kũna isimũ nũkĩte kwenyu, oyu, oyu. Manzo ko wĩkĩte bulletproof Steve Mumo ngalĩko sya Thika. Kwa kũlya Manzo, Raila alenga debate nĩkĩ? By the way, tũkĩte kya debate, ndinesa ũla kĩu kĩ nthĩnĩ wa order yakwa ya ũneenany'a wa ũmũnthĩ. Vaa twĩ na maũndũ maingĩ ma ũneenea ngewa ya debate. Voyai Chebukati nũndũ eenda kwananga nthĩ ĩno. Ehe, si woni wake. Ehe. Andũ masakũe atongoi ti kyama kyu nokyo kĩtonya ũtũtethya ta mbaĩ hustlers. Nake Kenya brackets hustlers. Mwash Nix. Na ĩndĩ nendosa simũ yu. Netete simũ, ũno yasya Ruto nĩwe mũsumbĩ ũla ũtonya Anthony Mbai, nake Will Ivan ayasya Ruto ndosa mosa kwa Ũkamba. Kanini, kanũke kwaku yu ũnengelele simũ. Nose itano. Itano tu? Itatu. Kana nose mbingangĩ. Wa mbee no. Ehe, na ĩndĩ namba sya simũ sivu kĩonĩ, endeea na kũna simũ, YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official, na ĩndĩ 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ. Hello, hello Mũtongoi. Hello. Hello. Hello, nĩw'o ndũneena? Aya, twose ũngĩ twĩw'e nake. Hello, Mũtongoi. Mũtongoi. Hello? Mũtongoi, hello? Yeah, anosi kongo mwĩw'a? Mũtongoi. Kanini ũsu ndio mwĩw'a? Aye. Hello? Ehe. Tujaribu ĩngĩ. Wakũna simũ neena, tafadhali, wakũna simũ neena. Masaa, masaa, masaa nĩ manini, maũndũ nĩ maingĩ. Masaa ni machache, mambo ni mengi. Hello, Mũtongoi. Eva ũkũna ya reception. Hello? Hello? Twĩneena nao? Nena Wilson wa Mombasa. Hello? Wilson wa Mombasa. Ani, ni ndikwĩw'a mũndũ? Okay, manai. Joseph, hello? Joseph, hebu angalia speaker. Joseph, nzesi speaker, nzesi speaker, esu thĩna nĩmo. Na ĩndĩ wĩsisya speaker, mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, na kwĩa wavika vaya Facebook, enda like page itũ, na wĩvikĩa na kwĩthĩwa ũi subscribe nthĩnĩ wa YouTube itũ Mũtongoi TV, Soko FM Official. Nthĩnĩ wa page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ũnoembĩa FM ũkũnĩte maũndũ nesa, suo Ruto the fifth. Wilfred Matata yasya, yes, no question manzo analeta story mingi. Hello, Mũtongoi. Hello, Mũtongoi. We Mũtongoi. Watinda ata we? Hello, Mũtongoi. Watinda ata? Hello, Erastus. Nĩngũkwĩw'a. Nĩwandua nesa, ũyũ nĩ John Mwaka kuma Tala ĩ. Nĩ John Mwaka kuma Tala, natinda nesa. Ĩĩ, karibu Ĩkũmbĩnĩ. Nĩkwĩa ĩ. Thĩna wa Mũkamba. Ĩĩ. Wasyaĩkie o ĩla Kalonzo watw'ĩkie nũkwenda ũtongoi, watw'ĩkie enda ũtongosya na vinya. Atw'ĩka aĩ nũndũ kĩvĩla anengiwe nĩ Mũlũ wa Mũtĩsya. Nake Mũlũ wa Mũtĩsya ndaĩ mũtongoi. Ĩĩ. Mũlũ wa Mũtĩsya aĩ ngũmĩ ya kĩlumĩ, na aendie ũmũnengea vaaya Kĩtaingo. Aĩ ngũmĩ ya kĩlumĩ tamwonaa ĩvinda ya kyama kya Nau. Okay. Aya, maũndũ moyu maandĩko nũndũ kĩtumi kuma andĩka 79 nde ũndũ waaĩka, kĩu kĩnĩ kĩũni wa Kĩtui, nĩnyivaa na Kalũkĩ. Aya. Tũke ĩngĩ vaa ve mũngĩ ve Laila. Laila nake ĩ, aanangĩwe ũtongoi no ĩthe ũla wetawa Odinga, ĩla weeie Jomo Kenyatta, nĩenda ũsama kavila kaa, ĩvinda yake ĩte ĩviku, e vice. Okay. Kwoou, ũtongoi ũla wĩ kw'o yu, nũkeiwete tofauti tofauti kwa andũ atongoi. Ĩĩ. Na ĩno vethwe nakwĩa ĩvinda yĩngĩ nakwĩa atongoi taa maitũ Mokamba a manzwa. Nũndũ ũmwe na ũndũ wendaa ũkaseũvya nza ng'ombe. Na waseũvya nza ng'ombe, ũithi ũyĩkĩa ng'ombe siana ũna vu. Na iyũka ikwatya kaũ yũkitĩa ĩ nza ng'ombe, yitũla. Yes. Nĩsyatũla ndwĩsĩ syaete makoani. Ĩĩ. Nĩkyo ĩ maendeeo taĩte nũndũ wa atongoi maitũ ma Akamba, nũndũ maĩ na mũtongoi. Asante. Nĩvika vau. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno nũndũ wa woni waku. Aya, twakũna simũ tũneene mĩtũkĩ ũta mũseo ũsu. Hello, mũtongoi. Hello. Ĩkũmbĩ ya siasa, karibu. Hello. Twĩneena nao? Hello. Hello, nĩngũkwĩw'a. Ũkũnaa simũ kĩla ya wakyumwa ĩkũmbĩnĩ, lakini thĩna waku yĩthukĩĩsya TV-nĩ. Na kwĩka kwĩthukĩĩsya TV-nĩ, twĩsaiw'ana. Wĩmbĩa hello, nakwa ngwĩa hello, na twĩtinda vau. Kanini nenge ũngĩ. Hello, mũtongoi. Hello? Hello. Twĩneena nao? Hello. Twĩneena nao? Na Apostle Mũtũngi. Aha, karibu. Nĩtaka kuchangia mjadala. Yeah? Bausa Mũtũngi kuma Mbooni. Okay, asanti, karibu, endelea. Nĩendaa ũkyavya mjadala kũlingana na ũndũ ngwĩw'a mwendeesye, nĩngwĩw'a ndienda ũtana. Ĩĩ. Thĩna wa ũtongoi wa Ũkamba, eka twasye, no twasye na atongoi, lakini mũno nĩ kingpin wa Ũkamba. Okay. Tondũ especially wasisya 2017 after elections, twĩthĩĩtwe tũicomplain ĩũlũ wa Ruto ũndũ wambĩĩisye campaign syake. Kingpin witũ Kalonzo Musyoka aendie atw'ĩka reluctant. Ekala nthĩ, eteelete ta ve vandũ wiĩte, vandũ va kuma aendie ambĩĩe ũkwatany'a andũ maitũ. Aĩlĩte aorganize kwambĩĩa kũkwatany'a the leaders from the Kamba nation towards 2022 election. Na vau nĩvo twavalũkĩle, na ĩkyo mwona tũnavikie vandũ ũkethĩa Raila ĩla ũnoni wakwata mũndũ wĩ Kalũkĩ Ngilu, anakwata Kĩvũtha Kĩbwana, anakwata mũndũ wĩ Mũtũa, aneewie ena vinya enough wa kũtako Kalonzo, ũkethĩa Kalonzo ona ndena any bargaining power. Aya. Aya, ndakwatie woni waku. Twose ũngĩ, twose ũngĩ. Nenda kwĩw'a andũ ma simũ ta atatũ. Namba sya simũ ti vaa kĩonĩ kwaku. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena nao. Hello. Twĩnena nao. Hello. Twĩnena nao. Hello. Nenge ũngĩ kanini, kwete kwĩthukĩĩsya TV-nĩ ũsu. Hello, Mũtongoi. Hello, Erastus. Watinda ata we? Twatinda nesa, ũsu nĩ chairman Ngelani. Yes, chairman Ngelani, karibu. Kĩvĩndĩ nĩ kĩseo. Nĩendaa kũkũlya Manzo ĩ. Mũkũlye. Yu kĩndũ kĩĩ kĩũtw'ĩka kya IEBC, ĩĩ mĩio ĩkũtw'ĩka ĩtarĩ na thĩna. We ta mũtongoi na ta lawyer na ta wĩthĩĩte siasanĩ, maikwona ta kĩtonya ĩsaete thĩna nũndũ onende nĩ Kenya Kwanza ĩkasinda kana nĩ timu ĩno ĩngĩ ya Azimio. Nĩwĩsĩ yu ndeona ta kĩtonya ĩsa ũtũmĩa ta kĩsingizio kyaendaete thĩna Kenya. Okay. Ĩĩ, nyie kana amba ũsũngĩwa ũyũ na ũingethesya atongoi na andũ onthe ala masyaĩĩsye. Asante. Aya. Aya, nenda simũ ilĩ kanini tũmine ngewa ya simũ. Hello, Mũtongoi. Hello? Hello? Hello. Nĩnena nao. Na Steven Mũtũnga. Ĩĩ. Kuma Kibwezi East. Ehe, Kibwezi East. Karibu vai Kũmbĩnĩ. Ĩĩ, asante. Nĩnenda kũũnga mũndũ Manzo mũkono. Ĩĩ. Wasya andũ ala me na mbwa maĩle ĩthwa manengawa vinya, kingpin woo akekĩĩwa vitii, yu mambĩĩa kũkita vandũ onthe mokite mekĩĩte vinya ngalĩkonĩ ĩmwe, mayambĩĩa kũmenana. Nĩnĩasya ĩ. Yes. Methe na moyo ũsu wĩ na Manzo, maeke kũtũla Mwanzo na Mũtũla Kĩlonzo Junior ngoo. Okay. Mekĩe vitii na mayĩekana na kwĩthĩwa me mayenda maũnene na mayĩnyivya. Ĩĩ. Asante. Hello. Nĩkwati ũtũmani waku nĩwavika nesa. Ĩĩ. Karibu. Twose ũngĩ, twose ũngĩ. Wa mũthya yu. Wa mũthya, wa mũthya, tafadhali. Twosa wa mũthya nĩ kenda tũendee na kĩlungu. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Twĩnena nao. Hello. Twĩnena nao, nĩtũkwĩw'a. Hello. Nĩtũkwĩw'a, endeea. Aya, twose ũngĩ. Hello. Hello, Mũtongoi. Eka kwĩyĩthukĩĩsya TV-nĩ. Ve ũngĩ? Aya. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩnena nao. Hello. Twĩnena nao. Wĩneena na Fredi kuma Masakũ. Ehe. Woni wakwa ĩ. Ĩĩ. No ũmũnthĩ nĩona Manzo nĩwooka na ĩkoti ĩla yĩendaa syathĩnĩ. Okay, okay. Ete woni, ete woni kana ĩkũlyo? Woni wakwa nĩasya kana andũ ma Ũkamba. Ĩĩ. Me onthe kana andũ ala yu maetete thĩna mawendi ma Mũkamba nĩ kana twĩasya kana Ũkamba kwetwe kĩw'ũ. Atongoi ala mekwosa position wĩthĩe nĩmatũetea ngathĩ ya Ũkamba wĩthĩe kwĩ kĩw'ũ na kwĩna thĩna wa kĩw'ũ. Nĩw'o. Nĩ mũvea. Tũngamĩle vu simũ. Tũngamĩle vu tafadhali. Mũyew'a Mũkamba na mwene nthĩ. Manzo ndiwe tiwe wakũlangwa makũlyo maingĩ. Na kũlwa ũvoo wa Sonko. Kũlwa ngewa ya Sonko, by the way. Nĩnenda kwasya, Sonko nũnookie, aneekĩwa makoani maingĩ. Na katika makoani asu ũndũ mekĩawa nĩ wasikata Sonko, ũsyokaa ũkamũsikatanĩsya na kyama kyake. Nakyo kyama no mpaka kĩkasũngĩa na kĩkathi kwĩtetea. Na kenda ũkethĩa, ethwa nĩmwaminana no candidate kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ na ndanamesya ĩvuso ya kwosa kĩvĩla, nakyo kyama nĩkyanenge mwanya wa kwĩkĩa mũndũ ũngĩ. Nũndũ wa kĩlungu kya 38 kya katiba ya Kenya nĩkĩnenganĩte ũthasyo mũnene wa kĩsiasa, ũkethĩa vai laisi kũvingĩa mũndũ kana kyama atĩũngama. Na ndyĩsĩ kana makoani ma Sonko mbee mekĩtwe makoani maingĩ. Amwe Mombasa, angĩ Ilovi, na angĩ Eldoret. Na kwoou mamba ũetwe monthe pamwe. Na andũ ala manasikatĩte Ngavana Sonko manaĩ andũ kenda. Na nasya ĩkũlyo ĩla ĩnene na thĩna ũla mũnene, mbee yĩla watwaie mathangũ make ma kũũngama ũngavana, ũ returning officer nĩwoonekaa atĩneena mũno na simũ na mũndũ fulani. Na ndatĩka nevenia, avanga ndana qualify Sonko kwasya nĩwaimbichiwe, na asyoka asya ndikilii yake ndĩnavika ĩvindanĩ ĩla yĩanĩĩe na ti qualified. Lakini ĩla twambie o koti ũla wa ABC, na makoani manasilawa ũtukũ na mũthenya. Koti wa ABC wasya returning officer eekie kĩla kyaĩlĩte. Kwoou yatũlasimĩthya tũthi High Court Mombasa. Na twaendie High Court Mombasa, jaji ũla wĩku asya ĩkoani yĩu nĩyaete constitutional issue, kana ve kĩndũ kya kĩkatiba, kya haki sya kĩkatiba sya binadamu na sya kĩsiasa. Kwoou yĩtwawa kwa Chief Justice, alea ũyĩsila. Kwoou yatwawa kwa Chief Justice Martha Koome, aumya majaji atatũ. Na ĩla majaji manekalile Mombasa, makĩlĩa Sonko. Kwoou makĩlĩa Sonko, ũnĩ ũsu nĩwaendie ũtũnga mathangũ kwa IEBC. Na atũnga na andũ aingĩ mũno. Andũ maĩ aingĩ mũno mauma masapotĩte Mheshimiwa Sonko. Na ĩtina wa mĩthenya ĩlĩ kuma alika vo, nĩvalikile siasa sya andũ ana yu kwasya nĩmakola Azimio na nĩmathi UDA. Nũndũ ethwa nĩmaetawa ngavana Sonko kya vinya, nĩmakola. Kwoou valika ndeto, na weethĩa Sonko anaĩ na yu ĩkoani yĩla tĩnaĩ namba kũendeea nesa mũno. Yĩĩ ya impeachment yake, nĩvookĩte pakamba kwĩkĩwa application ya Sonko ndakaende Supreme Court, kana nĩwaseleetwe kũfaili syĩndũ syake. Na nĩwĩsĩ matukũ aa koti yambaa ũfailiwa online, na yafailiwa online ũĩsa wete ala mavuku manene. Ĩvuku yonthe yambaa ĩthwa yĩ online. Na ĩndĩ ũyĩsa ũyĩete ĩvinda ĩla yĩanĩĩe yĩfailiwa na yĩkũnwa mũũle. Okay. Lakini wekĩa online no mpaka ũkaĩva online. Kwoou koti yeethĩa Sonko nĩwafailiie online ĩvindanĩ yĩanĩu na nĩwaĩvie ĩvinda ĩla yaĩlĩte. Kwoou Supreme Court yasya nĩkũmwĩtĩkĩlya kũendeea na ĩkoani yake. Aya, mheshimiwa, yũka yu. Ndiweka ngũminyĩa vau, vau nĩ vandũ maũndũ manokie, okay, okay. Yu Mombasa nĩtĩkĩlĩilwe. Na Supreme Court, ĩkoani ĩla ĩnatiele Supreme Court nĩ kana impeachment ya Sonko yaĩ ya kĩalali, yaĩ ya kĩmĩao, kana ndyaĩ ya kĩmĩao. Kwoou yu ĩkoani ya Sonko yĩfailĩiwe na yĩtanamba ũsũngĩwa na andũ ala manaĩ na thĩna nake. Yu vatw'ĩke kana nũsĩ ve procedure ĩla ĩtũmĩkaa ĩkoani ĩsya kwĩw'ĩka. Andũ makanengwa service, makatũnga service, makasũngĩana. Na kũĩkwa kĩndũ kĩtwa submission. Syĩndũ isu syonthe itembĩke, Supreme Court ĩneetanie, na yĩkanevenia, na yasila ũtukũ na mũthenya, na yatw'a kana Sonko nĩwaimbichiwe. Yet vainesiw'a kana yĩla Sonko waimbichiwe ve kĩndũ kĩtawa Hansard ya mbunge ya Ilovi, ndyaaetwe Senate. Na impeachment yaĩ political process. Ona ũmũnthĩ mũndũ wonthe, ngavana wonthe nĩkũimbichiwa, ona president nĩkũimbichiwa. Lakini nĩ political process. Kwoou kĩla kĩnekĩkie kwa Sonko anakĩtie ũvũlĩlwa na nde makosa wĩkĩte. Na mũthya wake nĩ ata? Nũndũ yu nĩtũnambie, tũnamba kwĩkĩa kĩndũ kĩtawa review. Tĩkũlye Supreme Court, mbona mũineatĩĩa mĩtalatala ĩla yendekaa kĩ-mĩao? Nĩmwaĩlĩte ũsyoka ĩngĩ na mũiatĩĩa mĩtalatala, na kenda Sonko ethukĩĩw'e nũndũ ndaneethukĩĩw'a. Na point syake syumĩlw'e katika ĩla ĩtawa submission, nũndũ ndĩnaaĩkwa. Okay. Na Chief Justice mwene nĩwakũlĩtw'e e disqualify, nũndũ nĩwayananeena mĩtandaonĩ kana o kũndũ akaya ngewa ya mũndũ impeached. Ndaĩlĩte kũkosa kĩvĩla ona kĩva. Aya. Na ĩndĩ yu kwondũ wau, ũndũ ũsu nĩw'o ũtiele Supreme Court, na ĩndĩ kwonie ya Eastern African Court of Justice. Yes. Kũla Martha Karua waendie Supreme Court, yaema ũmũnenga haki. Kwoou ũndũ ũsu ũtiele, nũndũ no twene kĩĩ nĩ kĩsiasa. Anene ma Kenya ma siasa nĩmaĩlĩte ũneenania ĩngĩ. We Mheshimiwa Raila Odinga nũkwenda ũtethyo wa Sonko katika kula ii syũkĩte. Okay. Enda ndekwenda awete. Sonko nĩ mũndũ ũtonya ũvangĩthya coast yonthe nesa. O ve na chances sya Sonko kũũngama ũsakũani ũkĩte. Ĩĩ. Mĩthenya 15 ĩtiele. Ĩĩ. Na Supreme Court ĩkaamũa. Na nĩyaĩlĩte ũamũa kwa mĩthenya 7. Ona Sonko vakokaamũa vatiele mĩthenya 2, ndalea ũka ta ngavana. Okay. Akoka ũnengwa tikiti. Ĩĩ. Ona vatengetwe ĩvinda ya ũkampeni. Na ve ĩkoani twaĩlĩte kwambĩĩsya. Nenda ũmine, mheshimiwa. Eka nĩmine. Yes, High Court ya kwasya kana Supreme Court ndĩneeka maũndũ ũndũ maĩlĩte. Na kwondũ ũu Sonko nĩmaĩlĩte, ũsakũani wa Mombasa nĩmaĩlĩte amba ũtĩw'a. Nginya ĩla ndeto ii sya Sonko syĩthelaa, wambe kũũngamw'a, kwĩkũnwa ta by election, kula ila ingĩ syambĩĩa ũvĩta. Aya, asante. Bwana Chungu, nenda tũsyoke kwa mĩtũkĩ nũndũ masaa ala twĩ namo no manini, na ve na maũndũ maingĩ ngwenda tũneenee vano. Tũsyoke vaa ũla ũneeneanĩ witũ, tũtanamba ũlika nĩ kyaũ Kenya Kwanza ĩkwĩka kũthĩnĩkĩa mathĩna. Twĩthĩtwe silikalĩnĩ. Na kwĩ ndongoi sitũ syĩthĩtwe silikalĩnĩ kwa ĩvinda yasa. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka nĩwĩthĩtwe silikalĩnĩ kwa ĩvinda yasa. Nĩwĩthĩtwe minister wa, akwatie myanya kĩvathũkany'o, wĩvo mwanya wa kĩsomo, na myanya ĩngĩ wa kauta, mwanya wa maũndũ ma nthĩ sya nza. Tũke twose governor wa kaunti ya Kitui, Mheshimiwa Charity Kaluki Ngilu, nũkwatie mwanya wa kĩw'ũ, kĩla kĩthĩnasya Ũkamba, nũkwatie mwanya wa ũiiti, na nũkwatie mwanya wa itheka, ĩla nĩyo yaĩ docket yake ya mwiso atanamba kũvetangwa nthĩnĩ wa ovisi nũndũ wa kũkonanw'a na syĩko sya ũlũsani. Mheshimiwa Chungu, ndongoi sitũ syĩthĩtwe Ũkambanĩ, sya Ũkamba syĩthĩtwe silikalĩnĩ kwa ĩvinda ĩsu, o ĩla yĩthĩtwe. Watata ũsisya ĩvinda ĩsu methĩtwe silikalĩnĩ na maendeeo ala tũkwatĩte, kweli nĩ justified, twaĩle kwĩthĩwa tũkwatĩte maendeeo asu tũkwatĩte twĩ na ndongoi sitũ silikalĩnĩ kwa ĩvinda yasa? Well, ũneena ũkweli, atongoi ala twĩthĩĩtwe namo ma Ũkamba, maumĩ masyaĩtwe Ũkamba, performance yoo kana ũthũkũmi woo nĩasya ta nĩ mwana youth na nĩanie Ũkamba na ngasomea kw'o. Twĩ ĩtina kĩ maendeeo na vaasa. Na o ũndũ waasya Kisii na Mount Kenya kana Meru, mayaaĩsya ĩntha mena mũndũ ũtambũlĩkana ta deputy president kana vice president kana ministers anene, eka Kiraitu Murungi ũla nĩ governor, na eka Matiang'i ũla wĩsie kwoneka oyu, na angĩ matwaa ko kĩna minister wa education wa tene. Ũkamba twatiiwe na ĩtina kĩ maendeeo kwa ĩvinda yĩasa, na nĩ ĩvinda ĩseo ya kuma oyu kũthi na mbee 2022, Mũkamba aclaim kĩla kyake, na kyu kĩtonyeka Stanley Chungu e nthĩnĩ wa timu ya Kenya Kwanza kũkitĩa maendeeo ma Ũkamba kwa kũthi na mbee, na tũyasya meke uchunguzi wa kũmanya kana Ũkamba maendeeo ala makwatĩkana Kisumu, ala makwatĩkana Mount Kenya, maĩsya kwĩanana na Ũkamba vala twatiiwe. Nũndũ ve na myanya mĩnene yaĩle ũlindwa na maendeeo ma Ũkamba, na priority nthĩ yĩka masavu ma budget yĩkĩe Ũkamba na mainingwa percentage. Ithyĩ ta Kenya Kwanza twĩkwasya tũnengwe 20%. Nũndũ myaka 15 twĩ nthĩnĩ wa silikalĩ, na ve andũ mena myaka ĩsu matũmĩĩte 20% ĩsu ĩvinda yĩasa. Twĩasya ithyĩ twa Ũkamba tũnengwe 25 kana 30, nĩ kenda twambe catch up kana kũkwatana na level sya counties ila ingĩ kĩmaendeeo. Ve kĩndũ kĩtawa Lower Southern Eastern Block, ĩla Kĩvũtha Kĩbwana, Mheshimiwa Governor SEKEB. Mutua, SEKEB, yeokĩte na Charity Ngilu, Governor wa Kitui. Wamĩsisya yakopitwe kuma kwa Western Block, ĩla yekĩna Oparanya, na ya slow down, nũndũ oyu wasisya Mutua, Governor wa Masaku, nthĩnĩ wa Azimio. Kalonzo wa Musyoka nĩ e nthĩnĩ wa OKA, lakini anengĩtwe mwanya wa Azimio wa vaasa mũno, kenda Kalonzo wa Musyoka nĩ deputy president running mate wa Raila Amolo Odinga, twĩthwa twĩasya Ũkamba twĩna hope, lakini hope ĩla nenange nthĩnĩ wa silikalĩ ĩla yũkĩte ya William Samoei Ruto, hope ya Akamba kana wĩkwatyo wa Akamba wa maendeeo wĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza. Na Kenya Kwanza, Kenya Kwanza, vaina running mate umĩte Ũkamba pia. Vaingwa na umĩte Ũkamba. Lakini tweeka negotiation ya kĩla tũũmantha nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, nĩkyenekee nthĩnĩ wa metho ma Ũkamba kana 15,000 kilometers syaĩle kwĩthwa ionekana. PSs, senators, I mean, ambassadors na ministries ila powerful syaĩle kwĩthwa syĩshewa nthĩnĩ wa Akamba. Mheshimiwa Manzo, nĩenda ũmũlilikany'a kana Akamba mayaaĩtha mate na ministers more than atatũ nthĩnĩ wa serikali ila syatũaa. Late Mutula Kilonzo Junior twenthaa namo nthĩnĩ wa serikali. Johnston Muthama menthaa serikalinĩ ya Kibaki. Kĩĩ kĩneethĩiwe myaka ĩno twĩ nayo 10, twĩasya ta Ũkamba twĩyũvei kavyũ kũlĩ na twĩasya mbaĩ ya Mũkamba ĩnengwe ndaĩa ĩla yatũaa. Na ndĩmina manene ĩũlũ wa Mheshimiwa Sonko. Sonko nĩ Mũkamba ũnũũthĩnyw'a, Akamba ala angĩ masyaĩĩsye. Na no ũseo Mheshimiwa Manzo nĩ lawyer wa Governor Sonko. Thĩna ũla mũnene twĩ naw'o nĩ kana Sonko ethĩnyw'a nĩ kwĩthwa vala ũĩ akĩtũlasimĩthya kwĩthwa ĩ support Azimio. Nĩtwĩsĩ kana Sonko kuma tene nĩ rafiki wa William Samoei Ruto, na eekĩwa atw'ĩka gavana wa Mombasa, amina ũtw'ĩka gavana matukũ 10, akĩlanĩlye asye we rafiki wake ũla ũnũthũkũma nake mũsumbĩ nĩ William Samoei Ruto. Na nĩ kenda ũmanye nĩw'o Bwana Nzomo matate kũlekya Sonko ate candidate wa Azimio, Sonko ũkamwona nthĩnĩ wa Kenya Kwanza na akaananga kyũthi kya Azimio Mombasa na kya Nairobi. Of course, kya Nairobi nĩ confirmed. Kya kelĩ, ĩkũlyo ya kũtheesya ngalama ya mũtu. Nũndũ ve mwĩthukĩĩsya ũmwe wa Kilima asya, natetie wĩ ĩũlũ. Natetie wĩ ĩũlũ, natetie wĩ nthĩ. Lakini nĩenda kũlilikany'a kana Bwana Nzomo, nyie nauma Kanthuni, na nĩ Mavĩndĩnĩ, na nĩ vandũ vetawa Mũvoki Kumĩnĩ na Wote. Andũ aingĩ mekũlya nĩkĩ mũtu ũla ũtheeiw'e nĩ ũla wa middle class. Athũkũmi ala mekalaa maovisinĩ kana Ilovi, mathũkũmaa white collar jobs, ta akui Masakũ na Nairobi, na ala mekalaa towns, nĩmo meũfaidĩka na kũtheew'a kwa kilo kya mbemba, kĩla kya njogoo. Kilo 2. Angwatye kana kilo 2, kĩteo 100. Mwene nthĩ, ũla nauma ũneena nake, nĩ na mbono mbee wa mũonza mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Kanthuni yekanga na Mavĩndĩ ala mesĩ Ũkamba nesa. Neethĩa mayasya, andũ aa mevũa ngũĩ na mwene nthĩ, ũla wa nthĩ kabisa. Nĩkĩ? Ndũtonya ũtheesya mũtu ũla wĩ supermarket wa ũthooa na silingi 100. Nake mwene nthĩ athi kũũa mbemba syĩ ĩkunia, vaya ekathie mũtu. Aiwa, ithyĩ tũinatũvikĩa. Kilo kya mbemba kĩ o 70, na kilo 2 sya njogoo syĩ ndukanĩ sya supermarket nĩsyo 100. Kwoou mwene nthĩ bado ndanesa ũvikĩwa nĩ effect ya kĩla kwĩwa mũtu nũtheeie. Okay. Kwoou nĩasya tũsisyei wĩkwatyo wa mwene nthĩ, tũikakwanĩwe kwasĩ na walĩku, na serikali ĩla yĩkwetw'e ĩnekwete kwasĩ, na Akamba mene ve kĩndũ kwa William Samoei Ruto. Bwana FM, twĩ o vau, ve andũ aingĩ makwasya, Ũkamba nĩtũkayaa, tũkayaa. Twĩ na atongoi aingĩ nthĩnĩ wa silikalĩ. Twĩ na mũtongoi wakwatie docket ya kĩw'ũ, na kũvika ũmũnthĩ, kĩw'ũ no thĩna. Bwana FM, nĩ kyaũ yu atongoi ano yu matonya ũtavya Akamba kana nĩmakwĩka kĩvathũkany'o, kenda ũsethĩa nĩmamaĩkĩĩthĩsya vaa ve kyeni na ve thayũ? Okay, nũseo Erastus ĩ, tĩkekũlasya ũndũ ũmwe. Na nĩ ũndũ wa vata. Na nũndũ nĩtũũneena maũndũ ma manifesto, tĩkekũlasya ĩkũlyo ĩmwe yĩ laisi. Yo ĩndĩ atongoi asu ĩ, yo tene matumaa mataete kĩw'ũ Ũkamba nĩkĩ? Twambĩĩe vau. Ũkwĩw'a? Matumaa mataete kĩw'ũ Ũkamba nĩkĩ? Na nĩũtavya vaa Erastus kana no ũndũ ũseo, ũndũ wa mbee, tĩkanenga atongoi maitũ ndaĩa na nguma ila simaĩlĩte. Nũndũ mũradi ta ũsu wa Thwake Dam, nĩĩkwatye nĩ mũradi ũmwe mũnene Kenya yonthe. Nĩw'o. Na twĩ na kĩtumi kya kwasya yĩĩ vate ngũĩ. Ĩla twaĩ na Mũkamba witũ waĩ vakuvĩ na ministry ya kĩw'ũ, nĩwathũkũmie. Kwoou, tĩikasyei atongoi ala mevo, kana ala methĩĩtwe mevo vai ũndũ methaa mayĩka. Na no nendaa o andũ ala meũlika ũtongoinĩ, nĩnendaa o mathuthya kwa nzĩa ĩmwe. Ngamatavya atĩĩ, o ũndũ mũsumbĩ ũmwe weetawa Ahabu watavisye ũngĩ weetawa Benadad, Asumbĩ wa Mbee 20. Amwĩie atĩĩ, mũũkiti ũla wa kaũ ũthaasya ngao ya kaũ e kavaa kwĩ ũla wĩyovaa ambĩĩsya o kaũ. Na yu nĩvo twaĩle kũsya tũkasya atĩĩ, aũkiti ala maitũ methĩĩtwe mevo ma kaũ, Ala me Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Ngilu, Mheshimiwa Muthama, Mheshimiwa Munyaka, Mheshimiwa matheete. Ve kĩndũ kĩtawa mũvango wa ĩ serikali, ũndũ ĩthũkũmaa. Nĩwĩsĩ, ũndũ wa mbee, ve kĩndũ kĩmwe twaĩle ũsya kya vata mũno kĩtawa GDP ya nthĩ. Na ĩtũkwenda tũtavye andũ maitũ yo ĩ nthĩ ĩthũkũmaa ata, GDP ya nthĩ, mbesa ila sya nthĩ syaĩle kwĩka projects, syo siana ata? Na mbesa ila tũtonya ũkova, twaĩle ũkova tĩkavĩkya va? Nĩwonie Mheshimiwa Maanzo maisyoka, nĩwonie maithi mbungenĩ? Mheshimiwa Maanzo kana nĩ makavĩtũkĩthye, makambatangye mbesa ila tũtonya ũkova. Nĩenda tũineena ũvoo wa project ila serikali ĩtonya ũkũna twĩthwa twĩsĩ atĩĩ, ũndũ wa mbee, Ũkamba tyaĩ kana ũendee naĩ mũno. O na kau vate ngũĩ, no ũtiangĩtwe. Lakini nyie nĩneena ta mũndũ nĩsĩ Kenya ũndũ yĩendee, na Kenya ũndũ yĩilyĩ. Ũkamba kwĩ kũndũ vate ngũĩ ũtiangĩtwe. Ĩndĩ tyaĩ kana nĩ mũtie ũkethĩa nĩtwaĩle ũvũa atongoi maitũ mũno tĩkamea ĩ, mwekalile mana twamũnengie ũtongoi, na vai ũndũ maaĩka. Aa, aiĩ. Na ngũsĩ syĩ thayũ nĩ ii sya Makueni. Syaĩle ũkwĩa project ĩla nene vyũ ya kĩw'ũ yĩ vaa Kenya yĩ vu Makueni. Nĩkĩ na yĩ Ũkambanĩ? Twĩ na kĩtumi kya kwasya yĩ atongoi maitũ nĩmatatĩte. Nenda ũkũtavya nesa project sya serikali siendaa sikaiwe na vaitw'ĩka atĩĩ, yu tĩsisye, kwa tĩsisye ĩ, twĩtwaa project vaa na nĩkĩ? Na nĩenda ũkũtavya mayũka ũsũngĩa mokomina. Ve syĩndũ mbingĩ mũno masyaasya, na mwiso no mesaa ũsisya kana ve mũndũ wenyu wa ũchampion project ĩsu. Na mũnango vakethĩa vate mũndũ wenyu wa ũchampion project, Nĩmwakelwa. Nĩmũtonya ũkĩlwa. Yu kwoou nĩvo, na mũkethwa mwĩ na mũndũ wenyu no ethĩa ndee na vinya mwĩanu. Na nyie nĩvo ngua ngĩneena kĩtũngĩlĩĩlo atĩĩ, serikali ona ketha yĩtha yĩ ya kyaũ, nũndũ ũseo, yu ũseo, wethukĩĩsya ve Akamba me Kenya Kwanza, ve Akamba me Azimio. Serikali ona yĩtha yĩ ya kyaũ, ĩla yaĩle kũka, Akamba tĩralĩ vau. Na tĩitũngĩanĩa vinya witũ twasya atĩĩ, ona kau nĩtwakwĩtha tũna, ve mũndũ wasya tĩsyoke vaya ĩtina wa ĩeema. Tendinĩ, nyuma ya Tĩsyoke vaya nyuma ya tent. Tĩsyoke vau tũkũlany'a twasya atĩĩ, ĩ serikali yendie ngalĩko ĩya. Yu kwoou twĩĩka ata? Twasye tĩralĩ vau. Nĩ kana tĩtye syĩndũ ila sitũ syelekele Ũkambanĩ, na nĩũtavĩsya vaa, ĩla tĩketha tĩineena vaa myaka 3 yũkĩte. Twaralĩ vala ve serikali, ũkoona syĩndũ syĩ Ũkambanĩ. Asante. Vaa ve na ĩkũlyo ĩvaa ya Mheshimiwa Maanzo. Anthony Mutinda easya, Erastus kwa ngũlĩlye Maanzo. Now that DP wa Maliti has decamped, can he select another DP or what does the law say? Nesoma nũndũ wa kĩu kya mĩao, nũndũ kuma maũvoo asu makĩtĩka kana mũnini wa Mheshimiwa Maliti, ũla makwĩtasya ũgavana ĩmwe, Mwandu Rose Wambua, nĩwũkĩlile athi ngalĩko ya kambi ya CCU ya Nzioka Waita na Suluhu. Kwoou oyu Rose e nthĩnĩ wa kambi ya CCU, ndena Maliti ĩngĩ kwĩtya kĩvĩla kya ũgavana. Andũ mekũlya ĩ kĩmĩao, Mheshimiwa Maliti no asakũe mũnini ũngĩ wake kana vethi ata? Vatiele mĩthenya 15. Kĩndũ kĩu nĩkyo kĩthĩo kĩnyaĩĩkĩte mĩtandaonĩ. Nasye kana mbee ndamba ũthama kyama. Ndamba ũthama kyama nginya kula ikũnwe, na wĩthwaa na myei 6, ndũthamaa kyama, myei 6 ũsakũani ũte mũviku. Ndũthama kyama. Ũkathama kyama nũyũ. Ĩĩ, kũu bado remain kwĩnthe mũndũ wa kyama kya Chap Chap. Na ũsu, kya kelĩ, Rose? Ĩĩ, yu ndatikĩlw'a nĩ political parties. Register political parties. Register kũthamya kyama. Kũu akĩta kumĩĩa ta running mate, kana a resign, kana akola, atia, kwĩthwa running mate. Kwoou kĩlungu kya 38 kya katiba kya Kenya nĩ yu nĩkĩkwĩtĩkĩlya Maliti amanthe running mate ũngĩ. Lakini yu nĩwakũnĩka kĩsiasa. Nũndũ wa yĩko yu. Na anasiasa nĩmaĩlĩte kwĩthwa mũndũ wa mũondo. Akeka nginya mwiso. Tũtonya amũa nũũtw'ĩka running mate wa Maliti. Na wavika vandũ ikolela katĩkatĩ. Ona vala mũndũ nĩmwĩtĩkĩlya, ona mũmbunge, ona ũmũnthĩ nĩmwĩtĩkĩlya kũ resign ta mũmbunge wa Makueni. Ona vatiela mĩthenya ĩsu mĩnini. Wĩthaa wĩ mwĩtĩkĩlye kumĩa. Ona mũsumbĩ no kũkola aka resign. Wĩthaa wĩ mwĩtĩkĩlye nĩ mĩao kũkola. Lakini kĩsiasa nĩwavĩtĩsya Mheshimiwa Maliti. Nũndũ kwa ngelekany'o, vakaa mũndũ ũngĩ wĩtĩkĩla kũtw'ĩka running mate wa Maliti saa ii. Vemaanĩsya Mbaliti ndena running mate. Na ĩndĩ ndethĩwe leveni. Ũseo ũla wĩvo, ndathie weka. Ũseo ũla wĩvo, ballot paper nĩyaseũviw'e ya mũsako. Kwoou, Mũnamba nĩwathiĩtĩĩsye andũ angĩ kula. Kwa mbwa yo ballotinĩ paper ĩsu, ĩyo na Maliti. Kũu kwa ngelekany'o, mheshimiwa, twasye. Kwoou ona asemba ndanananga vaa kwa IEBC. O kidogo tu. No siasa vaa wakĩta ũmũkũna kĩsiasa. No amũkũna kĩsiasa, lakini twasye kwa ngelekany'o yu, nasye no kwa ngelekany'o, mheshimiwa Maliti nĩwe wasinda nthĩnĩ wa gavana wa kaunti ya Masaku. Mheshimiwa Rose na nũsembie, no athi aka claim that position ya running mate wa Maliti. Nĩwĩsĩ yu vakatw'ĩka nĩmo masinda. Nũndũ yu me kwa IEBC. Bado nowe deputy wa Maliti. Kĩla yu Maliti ũtonya kwĩka nĩ kũtetheew'a nĩ assembly kũmũimpeach, kũmumya ta deputy governor. Okay. Lakini makasinda, enda nowe deputy governor wa kĩmĩao. Kuma nĩ nũndũ makũnĩwa kula nĩ ene. In short, no, nĩ kenda aume vyũ, o nĩ kenda tũmina na ngewa ĩsu, nĩ kenda aume vyũ, Mheshimiwa Rose no andĩke IEBC in writing, na akaandĩkĩa Maliti in writing. Ona maandĩkĩa melĩ in writing, ballot paper nĩyaseũviw'e na ũsakũani ndutĩa nũndũ wa kĩu wekie. Akĩtambũkũna kĩsiasa, lakini yu kĩmĩao mĩao ĩmwe vu. Na ona makasinda kĩu wĩweta. Yu masinda me ĩmwe, na ũyĩthĩa nzĩa ĩla ĩtonya kumw'a, no aresignie ta deputy governor, ũndũ Igathe wa resignie Ilovi. Ilovi, yes. Na nthene na resign voluntarily. No akĩtaa kwĩsa kumw'a nĩ assembly. Impeachment, through impeachment motion. Yes. Na ũndũ ũngĩ, movanĩtw'e nginya mwiso. Nenda chungua zero kwa seconds. Kwa tũmina vau. Kwa kũtetheesya Maliti. Na nĩ pole mũno. Atũmĩĩte ngalama yingĩvĩte ũu kũvikĩĩa matukũ 50 matiale ma ũkũni wa kula. O ũndũ Mheshimiwa Mwanzo wasya, ĩntha na mũsimamo, wasya wĩũngamĩa kĩna, ũngamĩa kĩna. Ũndũ nyie ngwasya nĩũngamĩe Kenya Kwanza Makueni constituency, nginya mũmbunge Makueni, na nũkitĩa Kamba. Waĩlwa kinya mpaka mwisho. Waĩlwa kinya vu nginya mwiso. Na tweethĩana mbunge na Manzo, e senator, nĩ mũmbunge Makueni. Ngamwĩa yes, nalikile mbunge na kyama kya UDA, lakini twĩneenea Ũkamba, syama ũtiwe ĩtina, ama ende moka. Yu mũsimamo ũsu nĩw'o Akamba meũthĩnĩa, nĩvo tũtũaa kuma tene. Na nĩasya tũmine kĩĩ, na tũmina kĩthĩo kya kĩvũthya na kya kwananganĩa saa, kya kwĩa Akamba makakwata ũtethyo nthĩnĩ wa serikali ya Azimio, na nĩtwĩsĩ kana vaingwa wĩtethyo wĩ vandũ vau. Maliti, ose ĩvuso yĩĩ, na no mũtwe nũnaminie ũka nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, oke nake, atetheesye Mũthama, nĩ kenda esa kwĩka rahisi. Lakini nengĩ no wĩsĩ kana nthĩ ĩno ndĩ tei. Ũũ nĩw'o deputy wa mwĩka, nĩ kwonany'a kana nthĩ ndĩ tei. Bwana FM ndiema kwone mwana ũkakomendi ĩũlũ wa kĩu. Yu ve kĩndũ kĩmwe, ve mũkũni wa simũ, nĩkwatĩ wasya Manzo nĩwaĩle kũweta kĩndũ ĩũlũ wa ala maũndũ maendee ma IEBC, matonya kũenda kwĩ ata. Ndena comment nũtonya ũnene. No comment, no kũneenea kĩu nĩenda, no wĩna comment. Okay, ĩũlũ wa ũndũ wa mbee, mũnyanya wa Maliti, pole. Pole sana. Mũnyanya wa Maliti, pole. Maliti mũnyanya wa, na kwanza noonie makũna debate ĩna nzeo meekĩa Ũkamba katika mapu ya Kenya. Noonie makũna ũneeni wĩna ũima, namasyaĩĩsya. Na noona maneena nesa. Na vate ngũĩ, no ũseo, ngũtavasya o vaa, na nyie nĩwĩsĩ nĩvata mũno na ũkũtavya ndeto. Ngwĩaa Mathayo 5:37 yasya, yĩĩ ya mwĩtĩkĩli yĩthe yĩthii. Kwoou mũndũ asya, ĩĩ nĩngwenda ũtw'ĩka mũnini wa ngania. Atĩ aũngame vau, na ayũngama na kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ. Nĩ kwĩ kwiũ na kwĩ kweũ. Aĩ ũsu now'o ũngwana. Ningĩ wei, okay, etarajia Mheshimiwa Maliti ekata. Okay, ona ũmũnthĩ nĩkwete nĩwaĩlĩte kũka na nyie kwĩthwa ate nokona nĩngũelewa nũndũ. Actually, nĩwaĩle kũka ĩkũmbĩnĩ ya siasa ũmũnthĩ. Na ĩndĩ, nũndũ wa maũndũ asu mailyĩ ũu. Nũndũ yu nĩ no ũkw'a mũno wa mũsumbũa, no wa mũtatiza akili, na ti ũseo. No ũndũ ũmwe ũkethĩa ĩ, mũndũ no wende ũla ũngĩ ũseo. Na amanya tũithiĩ mũvaka mwiso, ona maikambĩĩe kyalo. Nĩwĩsĩ kũtiwa ĩ running mate nĩ ũndũ ũmwe na ũtiwa nĩ kĩveti. Ĩvinda ĩla ũkyenda mbee, ĩla ũkyenda vyũ. Ĩvinda, lakini mathĩna maingĩ wakyo kĩĩsemba kĩũtia vu na maũndũ maseũva kĩndũ ũsyoka. Ĩ, nũndũ tũtiongeleka nesa nanenga, nũndũ oivatĩte mĩthenya 15, ĩĩ angĩ otiĩte 14, syumwa ilĩ. Na mũndũ aisemba, ĩ, kweli nĩ kĩndũ kĩĩ kya IEBC nĩ kĩndũ kĩthũku. Nũndũ mbetĩĩsĩ kĩseũvĩtw'e nũũ. Na andũ ala manaseũvanĩsya ballot paper, kũtaĩlĩte nthwa kwĩ na syĩndũ sya election syĩkwonekana vandũ vangĩ, IEBC ĩtesĩ na mũno mũno Chebukati mwene. Kwoou andũ asu ĩla manakwatiwe, nĩtũnoonie Chebukati atenda kũmatetea malekywe. Ethĩwa mũndũ nĩwakwatwa ena makosa ma mũthemba ũsu, nĩvaĩlĩte ũnenganwe mwanya uchunguzi ũkekwa. Vakamanyĩkana kĩndũ kĩu kĩ kĩndũ kya ĩthaũ, nĩ kĩndũ kya kũtelemya andũ, kana nĩ kĩndũ kya w'o. Na ethĩwa ve mũndũ wakwatĩkana, nĩwaĩlĩte kũtwawa kotini. Lakini nasya kĩu nĩ kĩndũ hatari mũno, ona kĩtonya ũtuma ũsakũani ũtĩw'a. Okay. Nũndũ no mpaka andũ monthe maithi ũsakũaninĩ. Kĩla mũndũ enthe mwĩanĩe kana ndĩkakwata ũsakũani ũla waĩlĩte wa ũw'o na w'o. Nũndũ ona yu tayari kwĩ andũ angĩ meũtisiwa andũ makasya nye wĩona nĩ Azimio, nĩo mũnene wa Azimio, nye nĩvalũka kula. Ndeto ta isu nĩwenda kwenda kwasya ve ũndũ ũngĩ nĩsĩ, eka paa andũ menda eka. Ĩndĩ ndawa ya kula nĩ agent. Ethĩwa ndwĩ na agent mbĩanĩu sya presidential kana sya candidate ona wĩva, vau nĩvo kula itonya kwaya. Lakini ma agent monthe me metho, ona mathangũ ma mũthemba ũsu makoonekana na makalewa na makaũngamw'a na maikalika katĩ ka ũtalo wa kula ila ikakũnwa. Nĩenda tũlike presidential debate. Bwana Chongo, masaa maendete mũno. Oyu nĩ saa 5 ndatĩka 34. Twambie twasele ĩndĩ nĩenda tũtonya kwa mĩtũkĩ. Presidential debate. Na tũtanamba kũlika vo, lakini tũkwatanĩsye ona deputy presidential debate. Nĩkwatie syĩ mũnonie. Na kwĩ andũ aingĩ, twambe kwambĩa, inyuĩ Kenya Kwanza mwaĩtye mwĩkathĩ syonthe, mwathi ya deputy. Na yu Ruto ũmũnthĩ, namwĩthukĩĩsya ũmũnthĩ, asye, "Hiyo debate nitafika hapo asubuhi na mapema." Nake Raila Odinga, aũme make mamwĩie, "Vandũ ũkinya." Bwana Chongo. Well, what is happening? Nĩkĩ Raila ũvĩndũkana? Nengĩ raisi ati asya nũkũthi. Na Raila, Uhuru Ruto nĩwe ũtaendaa, ĩndĩ aisye akavika vo tene mũno. Ũneeni wa Kenya Kwanza waumanie na Moses Kuria. Nĩwe waisye ĩvinda ya mbee kana debate iu sya ala maorganizĩte mũvango ũsu wa kwĩthĩa mai discuss kana maineenea, kĩla mũndũ aichanganua ũvande wake ũseũvya ata running mate kana presidential candidate. Waumanie na kwasya, "Kwĩ andũ ĩla twĩ fair." O ũndũ andũ naneenea ĩkũmbĩnĩ, twĩkũlany'a opinion polls syo syĩkawa nesa na nzĩa ya haki. Nayo makũlyo aa tũnakũlasya ta Kenya Kwanza, makakũlw'a kwa nzĩa ya uwazi, wĩthĩe vaingwa mwanya wa kwasya mũlengo witũ nĩ mũvinyĩĩe kana wa Azimio nĩ mũvinyĩĩe. Kwoou ithyĩ ta Kenya Kwanza, nĩtũneeie Rigathi Gachagua, first prepare, nĩ kenda weesya kwatha ĩvuso ya kwĩtha mwĩ fair na mwanengwa mwanya wa kũtetea makũlyo menyu na nzĩa ya ũw'o, mũte kũingĩlĩa personality ya mũndũ kana ũmbo wa mũndũ, mũte ũneenea aumĩtye ũthyũ wake va, mũneene issues kana maũndũ ala makonetye maendeeo ma nthĩ ĩno vala yelekele. Nayo media yeetĩkĩla, manengana makũlyo na kĩla mũndũ anengwa platform ya kwĩtetea. Na of course, ũla w'onthe ũnasĩte debate ya running mate witũ, Rigathi Gachagua, nũnashainĩie nginya akwata percentage ĩũlũ mũno, over 80%. Ĩnaĩ fair, kĩndũ kya mbee. Ĩnaĩ fair, na nĩkwatyo nondo noonie debate. Ala manoona Rigathi Gachagua te mũndũ oou wa kweekewa kĩsululu. Manasya tule tule Rigathi Gachagua tunajua. Manesi memũnenga microphone, ana auma yechuthi. Lakini ndeto si alika mũno wa me ngũmbĩnĩ, na Mheshimiwa Manzo nũndũ ĩmaanĩasya ata nũndũ maumanie nayo. Maasya, Kalonzo aema ũnengwa running mate makauma yechuthi. Inakwa naasya, ala manoona Rigathi tũkuma yechuthi. Yu tũnamakũnie 10-0, na maasya over to it. Maete yu inzaũ. Na yu ũthũkya ũvoo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ekĩa debate, nũndũ vatw'ĩkanie vaĩ kĩvĩla. Na mzee nĩ mũkũũ. Na yu mũndũ wakwa ambĩa nzaũ ngũndoveke sio kichuni, ve nzaũ yĩ ngathi. Ndũkwona pe, Manzo nũkĩte kwaku, ndũkwona pe reason ĩngĩ. Paingwa kĩtumi kĩngĩ nũndũ ndatonea William Ruto to debate. Ona Manzo nĩwĩsĩ. Twasye, no wĩthĩwe, nũndũ kwamba manona, Rigathi Gachagua, no nethĩwe mũno outshine Martha Karua. Sana. Kwamba makwona Raila no wĩthe akĩie kĩu. Pe na Yes, yes, makwatiwe nĩ wia, na nĩkyo kĩtumi Mheshimiwa Manzo waasya, mo ũneeni wa Raila Amolo Odinga, no kwĩthwa na Manzo atesĩ kĩla kĩtuma makĩa, lakini akamũkũlya kĩmbithĩnĩ out of camera, kana vaya ĩtina wa tent, ũndũ mũneeni ũmwe waweta. Mũkũlye wa ĩtina wa yĩema tauma kĩsevenĩ. Nũũtavya obviously kana Raila ndatonyea kũũngama, Raila nũnũũkĩa kũdebate William Ruto on issues sya nthĩ ĩno, vala yaĩle ũthi, nũndũ Ruto esĩ nginya village ya kwaku Nzomo, na nĩwĩsĩ kĩla kĩũmũthĩny'a nĩ sitima, kana patiele kilomita siana, lami ũvike nza kwenyu. Yu Ruto esĩ nthĩ ĩno to that level. Na Mheshimiwa Manzo nũkwĩtĩkĩla na kĩu. Kĩla Raila Amolo Odinga ndetĩkĩla kũdebate William Ruto on issues sya maendeeo. Okay. Nũndũ Ruto nĩwĩsĩ manifesto yake kuma A to Z. Na issue ya ũmũnthĩ, nĩ kana nĩnge Mheshimiwa Manzo. Kĩla nĩsĩ kĩmwe kya Azimio Oka nĩ manifesto ya kwasya makanengana 6000 kwa mũndũ w'onthe ũte wĩanĩ. Na yu ndikũlya, o yu andũ ala mate wĩanĩ, nginya atumĩa akũũ ma myaka 60, maikwataa mbesa sya ũtumĩa. Yo 6000 ikanengwa mũndũ wa mũika wĩna moko na wĩna mamutha ma kwĩyũkitĩa. Mũndũ aĩlwe nengwe ĩkũyũ ĩ, kana aĩlwe nengwa ndoana. Na ithyĩ ta Kenya Kwanza, manifesto yitũ yĩsĩkanĩe nginya nĩ kana ka class 1, nĩmesĩ kana nĩ bottom up, na bottom up yĩmaanisha nĩnga mwene nthĩ ũkwati wa kwanzĩĩa kũtambũka. Nĩnga mwene nthĩ ndawa sya mũũndanĩ, anzĩĩe kwĩthooesya, nayo ĩka value addition, aithoosya kĩla ũtesaa. Nĩnga mwene nthĩ stima, anzĩĩe ũvĩvya ndĩlĩsya, ũla wĩ village ya Kanthuni kana Mavindini. Nĩnga mũĩmi ndawa sya mũũndanĩ na fertilizer wĩthew'a vei. Nĩ kenda economy, ndosa koti kwaku, kana ũinywa ushuru, nakwa ndunywa ushuru, nĩ ndakĩtalĩ, kana nĩ mũmbunge. Mbesa isu nĩ mbeanu kũsũvĩa economy ya Kenya, na tũyĩeke kũendeea na ũkova. Kuma manifesto ya Kenya Kwanza, nĩyekwete nthĩ ĩno kwa kuma mwene nthĩ wa Lokichogio nginya Kwale, nĩwĩsĩ agenda ya manifesto ya Kenya Kwanza nĩ bottom up. Na Mũkamba nĩwĩsĩ kĩla tũũmantha ti ĩkũyũ. Twĩmantha ndoana ya make sure kĩla mwene nthĩ wa Kenya nĩwakwata ĩkũyũ. Twĩmina ĩ. Twĩmina, tũtanamba ũmina. Ndinaolwa, nĩtũkoka tũnene Kenya Kwanza manifesto yo. Tũtanamba ũmina, ti oyu, ti oyu. Mheshimiwa Manzo nũwetie ĩũlũ wa agents. Kũsiĩa ndeto isu sya IEBC syatw'ĩka na Chebukati nũteteie Venezuela citizens kana makwatiwe airport. Mena stickers. Na asu me athũkũmi ma contractĩtwe kana mosete contract na IEBC, which is an independent body. Kũkwatwa kũu kwoo nĩ kũshurutisha kana nĩ kwĩkĩwa wia, menthe matonya kwĩntha mayengemea mũndũ ũla mekwonywa. Lakini nĩtũngĩa mũvea mũno Chebukati, nũnatumie media immediately yũka aelesya, na serikali yamina ũmanya nĩmanyĩkinyie kana mũlengo ũla ũnendaa kũintha mainterfere na kĩla kĩvangĩtwe, malekya andũ asu, na nĩikwatye kana yĩkũa no yĩkũatĩe tũmanye kana andũ aa manakwatiwe simũ syoo syooswa, syĩkaniwa syo ata, laptop syoo syooswa, sya wĩanĩ syĩkaniwa syo ata. Lakini thĩna mũnene mũnango nĩ tũkũnei election ite na kuelekea vandũ vote. Na agents, nenda ũkũlya Mheshimiwa Manzo, nũndũ mwĩna ĩso ya kũnenea mũndũ. Nenda ũmine mĩtũkĩ. Ndisi kana vaka vandũ vake tũkĩtĩkĩthya mũswada wa kwasya agent, ũnana ũsakũa agent ta Nzomo, kana FM nĩwatw'ĩka agent wa Azimio, naku Nzomo nĩwatw'ĩka agent wa Kenya Kwanza. Waelewa kĩapo, ũkethĩa ona ũkanengwa 100,000, ũvĩtũkany'a ũsakũani. Twĩntha twatwaa kotinĩ, noyowa nĩ mĩao ya nthĩ ĩno. Nĩ kenda tũekane na kwasya agents maĩle kwĩtha maĩ partisan. Okay. Maĩle kwĩtha na agents, ona mo kũngamĩa ũkweli. Mheshimiwa Manzo, deputy presidential debate and presidential debate. Raila is in dead. Ũmũnthĩ Ruto asya kana Raila ekĩa nũndũ nĩwĩsĩ Azimio ndĩ na agenda. Kweli? Ndikwĩkwatya kana Azimio ndĩ na agenda, na yĩ na agenda ĩla yayo nĩ kyama kĩũngamĩte. Nenda kwĩtĩkĩla kana debate ĩla katĩkatĩ wa Martha Karua na Rigathi Gachagua, elĩ kĩla mũndũ nũnoonanisye ũshupavu wake. Nũsĩ andũ aingĩ matĩsĩ kana Rigathi Gachagua ambĩĩe ta DO. Na ambata esa ũtw'ĩka DC. Na nĩwona atwĩe e personal assistant wa President Uhuru myaka mingĩ. Kwa Rigathi Gachagua e network mbingĩ mũno sya silikalĩ na ese sili mbingĩ mũno sya silikalĩ na yu e ngalĩ ĩngĩ. Nĩkyo ũvonie yĩĩ wendaa ũvatwa kũtw'ĩka deputy presidential candidate. Aituma Central Province yonthe ĩriot. Nginya weethĩa Mheshimiwa Ruto nde na ũndũ ũngĩ eka kũmwĩtĩkĩla. Nũũlilikana kana analewa na mbunge 25, akakũnwa na mbunge atano, ũmwe aka abstain ĩla moombanĩte ta atongoi ma Central Kenya. Lakini vaa kwa mwene nthĩ weethĩa Rigathi Gachagua nũkwete akalũmya. Na nũne, ve kĩndũ kĩmwe ũneekie ũtekaa. Rigathi Gachagua athataa mĩtũkĩ mũno. Lakini ũsu ũsu ndanethata. Na anambĩĩsye kaũ kuma mbee. Weethĩa ambĩĩsya na kaũ wĩ ĩũlũ mũno. Andũ manonaa anasurround, anawetaa Uhuru mũno. Ĩĩ, na amba ambĩĩsya na kaũ. Weethĩa nengĩ ndamwĩsĩ nesa mũno. Nengĩ mũndũ twathũkũmĩte ta personal assistant waku kotesya syĩndũ syaku mbingĩ mũno. Na biashara syaku syonthe na siasa syaku syonthe personal assistant nĩwe ũkũnaa. Kwoou nũnambie ũka avika ũu amba kwa kwĩkĩa attack kwa Martha Karua mũno. Kwonania we Rigathi Gachagua ena kĩveti kĩla ũtwĩ nakyo myaka 38. Na nĩtũkwenda ũkũlya Mheshimiwa Martha Karua, ĩva family yaku. Nĩtwĩsĩ Mheshimiwa Martha Karua history yake, na nĩtwĩsĩ mũndũ ũla waĩ mũũme yu ndevo, lakini nĩtwĩsĩ nĩ nyinya wa andũ, na nĩ grandmother, na nĩ wakili wĩna focus yĩ ĩũlũ mũno. Kwoou ĩvinda ĩmwe ĩ debate nĩndonya ũlea kwonany'a ũkweli wa kĩla kĩole, lakini kĩanĩie Mheshimiwa Raila Odinga, maende ma debate. Wonekea kyaũ? Watosisa. Nĩũlilikana ĩla twaendie kotinĩ, twasinda 2017, kana kula isyokewe. Na Kenya maĩ na mũyo mwingĩ mũno, keka nĩwonaa ũndũ Ilovi masembaa, nĩsyo masembaa mathiũũkĩte Supreme Court. Ĩvinda ĩsu na Ilovi we. Yu, nona ũndũ lalo vaa wĩsĩlĩte parliament, andũ masembaa round, kuma vaa parliament makelingĩla Supreme Court na vu ĩtina, matinda masembete mũthenya mũima mekĩte celebration, tisindie kwani. Na yu, ĩla IEBC yaisye tũsyokee kula. Yu Orengo, kĩla wacalculatĩte tikyo kyathi, nĩwonete kana vaĩ ĩkoani yeekĩtwe nĩ Aukot kotinĩ ya kwasya ma presidential candidate monthe ma includiwe. Nũndũ vaĩ vanatw'ĩka methi kĩndũ kya Raila na Uhuru melĩ, President Uhuru na Honorable Raila Odinga melĩ. Lakini yu ndatĩka ya mwisho, nake yu Aukot. Aukot asinda ndatĩka ya mwisho. Vatw'ĩka kĩla mũndũ nĩenda katika ballot. Nake Mheshimiwa Raila aye acalculatĩie, enda meenda me o elĩ, we alea kwĩnda vo, kũtw'ĩ kwĩnda kwĩna serikali. Mũndũ ũu kau kaema ĩvinda yu. Avĩtye masavu. Masavu mavĩtũkana nũndũ yu koti nĩyoka ũlikĩla pandũ. Yatw'ĩkĩka kĩla mũndũ nginya Aukot, nginya Joseph Nyaga, marehemu. Kila mtu. Yu nũsĩ nĩ avavikie vandũ we alea, wethĩa yu nĩ andũ maitũ maikakũne kura. Lakini yu, kura syakũnwa under, yu makĩta kũendorse presidency ya Uhuru Kenyatta. Yu wethĩa Uhuru Kenyatta nĩ properly elected, nũndũ nĩ kwenda na ũsakũani ũngĩ na athi kũya kĩapo. Aya. Kwoou kĩĩ kya debate ĩno, nĩmũkũlye keka nĩ woni wakwa, na no ngũmanthana na Junet kana nĩmanthane na ũ Mheshimiwa Raila mwene nĩmwĩe woni wakwa. Enda ũvambane wĩna Mheshimiwa Ruto vaa nĩmwĩsene. Andũ aa mesene myaka mingĩ. Ũkw'a tũwosene nĩ maĩ ĩmwe. Ĩĩ. Na Raila Odinga atw'a Ruto minister wa agriculture. Wa ũĩmi, yes. Na mesa ũthokoana we. Nĩmesene mũno andũ aa. Nĩ siasa. Kwoou maĩlĩte kũthi kũũngama vaya. Kĩla mũndũ akachangĩa. Debate nĩ nzeo. Na kĩvĩla kĩmeasya mũyo kĩyĩtanĩw'a. Nĩw'o. Nũndũ nĩkĩkwĩtanĩw'a. Mũndũ ũla mũseo nasinde Kenya. Aya. Nĩ mũvea mheshimiwa. Bwana FM, wasisye na metho maku ma ũtaalamu. Debate ĩsu nĩsĩ nĩwamĩsyaisye. Nũndũ ve na report ĩnaumie kwĩ ĩyo ya andũ ala masyaisye. Ya 34 million. 34 million ti andũ anini a Kenya. Ala masyaisye ve report yumie kwĩ ĩyo. Kana debate ĩsu yasyaiswe nĩ andũ milioni 34. Na akũni ma kula Kenya nĩtwĩsĩ twĩ 22.1 billion. Kwoou ona kwĩ angĩ masyaisye ona mate akũni ma kula. Nĩ kũmaanisha kana debate ĩsu nĩyasyaiswe na andũ aingĩ mũno. Bwana FM, wĩsũngĩwa kĩu kya performance na nĩkĩ Raila ũlĩle kũthi. Watosya debate ta ino nĩ predict ya, kana nĩ project ya, nĩtonya ũsangĩa kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, maũsũngĩo ma ũsakũani mũnene. Nenda kũtavya syĩndũ inya. Kya mbee, wona milioni 34 syĩkwĩa andũ ma Kenya, ona ala ma mũika mũnini, nĩmakete kũatĩĩa ũteti. Ũsu nĩ ũndũ wa mbee. Ũndũ wa kelĩ, ũneenany'o ve vandũ ũtethasya. Ona kau nũtonya kũlea ũtethya andũ kũthama kuma ngalĩko ĩmwe kũthi ĩla ĩngĩ, nũtonya ũtethya mũno mũndũ, andũ ala make kwĩw'a mena mũĩkĩĩo nake. Yu ũkakũlya andũ ala ma Kenya Kwanza, nũkwĩw'a maikwĩa, yu ta Mheshimiwa Chungu nũkwĩw'a Gachagua anakwatie 80. You know, nĩwĩsĩ yu kĩu nĩkyaĩle kũmeka nesa. Na ũkethĩa nĩmekwĩw'a yu mũndũ ũsu nĩwetha na ũatĩĩi wake. Nũkwasya, "Ĩĩ, andũ makwa nĩmangatĩĩe." Na ve kĩndũ kĩu kĩthaa kĩ kya vata o katĩ ka ũndũ ũsu. Ve kĩndũ kĩmwe kĩkatuma mũndũ asinda kula, na kĩtonya ũtuma asya. Namba ila syaĩle kumaalũka sikũnĩe mũndũ kula. Yu kula weew'a andũ mathengeanĩĩte mũno ala meũsindana. Yu namba ila syaumĩla syĩthaa syĩ sya vata mũno. Na yu kwoou, maũneenany'o no kwona maendee, nĩmakothete ũkusya aatĩĩi ma mũndũ, nũndũ ve mũndũ ũteneesĩ. We waona wa Kenya Kwanza we? Ũtena yaĩthukĩĩsya mũnini woo wa mũsumbĩ ũla wĩtawa Gachagua waneena ata? Na yu mũthenya ũsu asya, "Kweka nĩmwĩthukĩĩsye katika andũ asu 34 million." Na amwĩthukĩĩsye ew'a ĩ, kwanza neetĩkĩla mũndũ ũsu nĩngwenda kumĩla ngakũne kula. Yu ũndũ ũsu nĩwaĩle kwongela ũkũni wa kula. Ũndũ wa katatũ, yu ĩ, nũndũ isu nĩ ngalĩko syelĩ. Yes. Ũkakũlya o kĩla ngalĩko wĩw'e yĩikwĩa mũndũ witũ nũneekie nesa mũno. Na ve kĩndũ kĩmwe noonie kyo kĩnaĩ o kĩseo. Nĩwĩsĩ, maineekũlw'a mũno ĩũlũ wa manifesto. Nĩnoonie Mheshimiwa Gachagua aenda mũno wĩthĩe nĩmaneena ĩũlũ wa manifesto. Yeah, na nĩwĩsĩ manifesto nĩ issues. Ĩĩ, nĩwĩsĩ nĩ mawatho ma syĩndũ ila mekwenda kwĩka. Yes. Ateo ve kĩndũ kĩmwe kya vata twĩenda ũmanya kya ũtongoi. Ethĩwa nũenda ũtw'ĩka o mũtongoi wa andũ, ti ũthũku andũ makamanya ĩ, we wĩthĩĩtwe neiwo ĩvinda ĩvĩtu. Na yu ũndũ ũsu nũnasyaĩw'e vau mũno. Nĩmanatatie ũthiũũko vau mũno. Kuma vu ĩtina, ĩtina vaini. Nũndũ ĩ, mokĩte, yes. Ũkw'a, yu kĩndũ kĩla kĩtawa manifesto nĩ wathano. Yu mũndũ akwĩa atĩ, "Ngakwĩka." Yu kĩla kĩũtuma ũĩkĩĩa akakwĩka nĩ kyaũ? Kĩndũ kya mbee nĩ kwĩthwa maybe nĩwoonie ũndũ wathanie na nĩwoonie aeka. Yes. Yu kwoou makũlyo asu neew'a ũkw'a maikũlw'a me ĩvinda ĩvĩtũku. Ndũkone ta mathũku. Na nenda ũkũtavya nesa, ona waenda wĩanĩ, ũkũlaw'a atĩĩ, okay, wĩna ũtũĩka wa ĩvinda ĩvĩtu wa kwĩka ata, kĩla twĩtaa experience. Ũkasya, "Nĩthĩĩtwe ngĩka ũna," ũkaelesya. Nũndũ ũu w'onthe no wĩa ũkũlw'a. Mũndũ ũsu ti makosa kũkũlw'a, ĩ, wĩthĩĩtwe ũyĩka ata. Na mwiso, Mheshimiwa Raila Odinga. Ũtanamba kũvika kwa Mheshimiwa Raila Odinga. Wĩona moderators manatwaisye ũneenany'a ũndũ vanaĩlĩte? Nyie nĩ mwĩanĩe na syĩndũ syonthe ila ikũnĩtwe mbika vau. Nĩnasyaisye ũneenany'a, nĩsyaisye maũneenany'a me kĩvathũkany'o. Wa magavana ma vaa Masakũ kelĩ, Ilovi. Ngasyaisya wa Ilovi, ngasyaisya wa Makueni, na nĩmatataa mũno, Mheshimiwa Manzo, nĩmatataa mũno, nĩmatataa mũno kũmũlĩka. Katika ũneenany'a ũsu wa magavana, nĩmatataa mũno kũmũlĩka kwasya ũta Manzo e vaa. Kwoou, nĩngwona andũ ala makwatĩĩe ũneenany'a maendee nesa na mena ũima mũseo o taku. Kwoou, nĩnenda ũkethĩa nĩw'o nĩmeũkũlya makũlyo mena ũima, na kĩla mũndũ ainengwa ĩvinda yĩanene na ya ũla ũngĩ. Ndinona mũndũ atĩ ũkĩw'a mũndũ ũkwasya, "Ndinoneiwe twĩ maitha Azimio katĩ ma Kenya Kwanza," ithyĩ ala twĩ neutral, tũnasya ethĩwa wĩ mũndũ ũneona. Raila Odinga. Raila Odinga. Yu ĩ, ve kĩndũ kĩmwe kĩtawa lato won. Lato. Ĩla ngũthi vau, nĩngwongela lato. Lato ũla nĩ naw'o. Kana ĩla ngũlea kũthi vau, nĩngũola lato ũla nĩ naw'o. Na ĩsavu yu yĩkawa no mũndũ we mwene. Na eka aivikĩa kwasya atĩ, "Thĩĩ nĩnonie nĩngwongela lato, kũu nĩngũthi." Kana, "Aiĩ, ndinota ngwongela lato, kũu ndithi." Ethĩwa nũũlilikana nesa, na ĩtĩtonya ũlilikana nesa, mwaka wa 2017, ĩla twamanthaa ũsumbĩ too, mũsumbĩ ũla waĩ kĩvĩlanĩ, ũla nĩwe yu ũkĩte kũtia wĩa nũndũ wa kũthũmũĩwa amina term yake, myaka 10, Uhuru Kenyatta, ndaaenda debate. Ndaathi debate we. Nũtonya kwĩthwa wasisya akasya, "Ĩ, we ndekwona ũyongela lato." Na ndaathi, na nĩwasindie ũsumbĩ kwa nzĩa ila syaendee na ũsakũani nginya esa ũvikĩa kũsinda. Kwoou, kĩla mũndũ, ũseo wa Kenya nĩ, ve Kenya yĩ ũseo ũmwe mũnene mũno. Kana kĩla mũndũ ena ũthasyo, ũkew'a wavanga kũthi debate, enda. Na ndũkaneenewe nĩ mũndũ naĩ nĩkwĩthwa nũvangie kũi debate. Ũkew'a ũte akili yaku ĩtaũtũmĩte vau, ndũkai. Na ndũkaneenewe nĩ mũndũ naĩ nĩkwĩthwa ndũnathi. Nũndũ kĩla mũndũ ena ũthasyo wa kwĩka ũndũ ũla ũkwĩka, mũradi ũndũ ũsu wĩ katĩkatĩ wa mĩao na ndwĩ mũndũ ũngĩ ũkũũmĩsya. Ti asante. Asante. Na ĩndĩ twĩneenea ngewa moneni. Twangĩe ũmina, nũndũ masaa maendete mũno. Nenda nĩsome motũmani meana ũndũ ũna, nose simũ itano, nĩkenda tũsyoke tũneenie yu manifesto. Azimio, Kenya Kwanza, mathĩna aa maitũ ma Ũkamba ĩ, me mathĩnĩkĩte ata nĩkenda tũminĩe vo, nũndũ masaa no mathi, nĩkwĩthĩwa twambĩĩe twĩ asele angĩ vanini, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩenda ona kũkwĩtĩwa kĩo, nũndũ twambĩĩe twĩ asele. Na ĩndĩ, Bwana FM, ngũlĩka no yasya kana ũneenany'a ũla ũtoona nĩ wa Kĩtui, nĩ wa magavana. Nĩw'o. Nenda kũtavya kana Mũtongoi TV yĩ ngwatanĩo na Caritas Kĩtui wa kana ũkĩte ĩmwe kwa ĩmwe, ũneenany'a wa magavana kuma kũya mũsyĩnĩ wa Kĩtui, gubernatorial debate ya Kĩtui, ũkethwa wĩmyona Mũtongoi TV. Saa siana ata? Saa 1 wa wĩoo nginya saa 3 sya ũtukũ. Ngai ambikya vau. ngasyaĩĩsya. Asante. Tũke vaa twambũsya asyaĩĩsya measya kwĩsĩla YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na ĩndĩ kwĩsĩla ngalĩko ya, tũtanamba ũthi Facebook nĩ kwĩamba subscribe Mũtongoi TV stroke FM Official. Ĩsu nĩ YouTube, na ĩndĩ ngalĩko ya Facebook nĩ Mũtongoi TV, na page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Nĩngũsisya mashabiki ala mwasya ndisomaa maũtũmani menyu, ngũsoma. Tũmĩe oyu. Na nĩ maingĩ wona naye mosoma nũndekea, ehe, na masaa maendie mũno. Twambĩĩa kwa, ei, we, bwana nona maũtũmani maingĩ vaa matasomeka kĩsevenĩ. Twambĩĩe kwa Alfred Masai, FM asante. Ũmũnthĩ wĩna suti sya non-partisan analyst. Kana Jose. Yeah. Hallelujah. Kana Jose, aye, ũsu nĩona aisũngĩa mũsyaĩĩsya ũngĩ, mũsyaĩĩsya ũngĩ. Jose nũwe? Aye, tuwe, ambĩa tuwe. Mena mwana wĩtawa Jose va. Ai, naona masũngĩanĩte mũno. Ona mũkambĩa, nĩnewa kamii kau ke mauta nthĩnĩ ndikosany'e. Ona mwambĩa nĩnewa kamii ke mauta nthĩnĩ nditambũa Ruto kana no eke maendeeo Kenya. Kembwa ambie kwĩa andũ ma kwake mavande mavokato maekane na mbemba, then mũndũ ũtũkaĩe mũtu. We, David Musembi. Okay. Tũka kwa mũndũ ũnwĩtwa Patrick Mailu. Raila vaa ndavosa mũsakwa Ruto nĩwe president, Raila nũkĩie debate. So asya Raila nũkĩie debate. Nake ũno yasya, Akamba nĩmũkũlya, kĩsio nĩ lazima andĩkwe, aha. Azimio, ai, okay, ndiona kuelewa nesa. Tũke kwake Tuta Writer, yasya, "I will vote Ruto, but if Raila wins, God forbid, I will recognize him as our president. Long gone are the days people were emotive on political matters. Let's not fight because of politics." By the way, wanena nesa mũno, ũla ũkasinda, ve mũsee mwĩw'aa kana ũla ũkatwaa mwaitũ nĩwe nĩ mwĩtanau. Kũu ũla ũkasinda, nĩwe ũkethĩwa president. Nyau, witũ ithyonthe, na vaikethĩwa aingania kana sijui nini, na kũnĩie ngania, na tũkaendeea na kũtw'ĩka ene nthĩ ma Kenya, na tũkaendeea kwĩkala Kenya. Tũthi Facebook kwa mĩtũkĩ, na vate kuna syĩndũ mĩtũkĩ, mĩtũkĩ. Hii maneno ya IEBC na DCI nata, Jonathan Kĩtheka. Nĩwate Manzo kĩu nĩkyo mũkweleasya, eh? Stephen asya, "Tell Manzo we are so happy to what the friends did." Eh? Eh? Ĩndĩ ũtũmani ũsu naĩle kũmantha vala wathiwe. "Tell Manzo we are so happy to what their friends did to Bahati and now Sonko. We gonna do the same." We, ũsu etawa atĩ? Sarcastic. Stephen, sarcastic. Etawa Stephen. Stephen yo. Stephen, Stephen. Okay. Raila ekane na via na akuka debate. Gideon Nzangi. Nzomo, asante kwa kusoma comment yakwa. Niatie mpaka mwiso. Mwendee nesa, tũvoye ũsakũani wĩthe wa mũuo. Mamake Rogers, asante. Tũmasya metho ĩndĩ. Samuel Ndolo, Raila nĩwĩvũthisye nĩ kwasya ndakathi debate. Ehe. Ken Maingi nake asya, Akamba vala tũyoka, wasya, oh, ndakwasya tũtonya ũtetheka nĩ kwa Azimio vala atongoi maitũ makethĩwa serikalini ndani ndani. Jones Ndolo, Raila na Martha nĩ tosha kwoou andũ ma UDA maeke mone kĩtoo. We. Ehe. Ipman John, UDA nĩ mekũlwa kana 2017 actually mathoasya mũtu branded GOK 90 bob, na ndyaĩw'a mayasya matheesya nũndũ wa siasa. UDA maekane na hypocrisy mwa. We, kindly ask Manzo about Sonko. He explained that. Ũsu nĩ Erickson Kitushi Nthuku. Nũndũ wa masaa, semba YouTube, Mũtongoi TV Official, ĩtina wa kĩlungu kĩĩ, no kwĩthĩa ũneenany'a ũsu vau na no kavikĩa na kwĩthukĩĩsya. Ngũlĩlye Manzo, essence ya tũstika tũũ twa IEBC nĩ myaũ? Ndiũmĩelewa nesa. Bismarck Mbuvo. Manzo and Kĩo, fight for Mwingi County. Brian Mutinda, mwamũkĩtĩe Mwingi County. Na ĩndĩ kwa mĩtũkĩ mĩtũkĩ nũndũ wa masaa. Ambie kũna simũ. Brian, eh? Brian, ĩkĩa namba ya simũ vau. Ĩkĩa namba ya simũ nĩkenda wĩsĩthĩa nĩmakũna simũ. Nosa itano kwa mĩtũkĩ na mwananga masaa ndimina. Ũno yasya atĩĩ, FM next season nĩwe tũkanenga kĩvĩla kya MP Embakasi South. Alex Kĩvuva. Peter, Peter, ũmbĩa nĩsome hii ni gani wapi? Sioni bwana. Ehe, tũke kwake. Chris Kilei, Honorable Chungu, ekũna syĩndũ nesa. Today, bwana FM, onake ekũna syĩndũ nesa. That's how analysts analyze things. We, kĩsũngũ kĩla ngũtavw'a vaa ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nakwanĩanĩwe. Ipman, Ipman, Ipman John. Mbekile nĩsome maũtũmani ma andũ angĩ nũndũ maũtũmani nĩ maingĩ. Senate Makueni itonyo no manzo, Steven Mutunga. Okay, Ipman ũtũmĩte maũtũmani na maingĩ mũno na mũvea. Ngethesye manzo mũno, na Mũsyondi atashinda akiwa na Mutula. Ima Panex. Twose simũ. Kanini na simũ siana. Twosa siana, twosa siana. Twose ĩsu. Hello, Mũtongoi. Namba ya simũ nĩ 0115 862 950. 0115 862950 kana 0753 982633. 0753 98 62333. Hello, Mũtongoi. Hello. Twĩneena naũ? Hello? Twĩneena naũ? Mimi ni Elizabeth. Ye? Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Twĩneena naũ? Mimi ni Elizabeth kuma Matuu. Elizabeth wa Matuu, karibu. Okay, Manzo vipi? Hello? Ehe, nĩwoketheka, yasya sawa. Nesa mũno. Ĩĩ, nĩkwĩa nĩasya atĩĩ. Kura wĩthĩa kana ithyĩ kũna nenga, matũnenga Raila, nĩkwĩthĩa Raila ena kĩvuvĩo. Next thing nĩ kĩkula kwa nani ndeto ya kwa Manzo. Manzo nenda ũkũlya kũlya. Kũlya. Manzo from the beginning, kuma nĩwe mĩo kuona sasa nĩwe ũkũlasya ũwe president, nĩwe na flying colors. Nũndũ nĩkĩ, you have all the qualities, na wĩnena wĩ loyal, you are talking very nice. Na andũ ma UDA maĩte kũwa andũ ma Azimio. Kila mtu ako na department ile yake. So what is there? Let's wait for our president, let's wait for Azimio, Azimio, let's wait for our president, your cabinet. Na Mungu atubariki. Asante. Mister FM. Yes, madam. Kwa mĩtũkĩ. Mister FM. Yes, madam. Thank you very serious. Ngai nakũathime nũkũndwa kũtũnenga mawaitha maseo. Ngai nakuonee ũseo. Amina. You have a very nice topic together with your friend there, Mzu. Na wewe Mwembeni Songo, Mombasa tunamtaka. Okay. Mombasa tunatambua Songo. Kwa serikali iko kuonea Songo. Songo ni mwana humble like David. Asante. Kwa nini Mwembeni Songo ku wana wa kivila cha kukuta Songo, the governor to be in Mombasa. Ti mũvea mũno. And like I said, there was the presidential candidate seat that God bless you and have a very fantastic night. Amen. Thank you. You too. Wakethia kanini. Elizabeth, wakethia kanini mũno. Director wakwa, asya wakũna syĩndũ nesa. Twose simũ ĩngĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Watinda ata we? Hello. Watinda ata? Hello? Niko ndani ya Ĩkũmbĩ, nĩ Michael, nĩ Pipeline, nenge simũ ĩngĩ kanini. Ĩno nĩ page yakwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, ngũsoma maũtũmani menyu. Leo umechelewa, pole, Peter Kyalo. Hello, Mũtongoi. Hello? Na iwe wayĩthukĩĩsya naku, na nendaa ũkwĩa asanti. Hello, Mũtongoi. Ii. Uchumi kwa ũthũkie. Aya, masaa mathũku, masaa ni mbaya bwana, masaa ni machache, mambo ni mengi. Tumalize hii kitu. Hello, Mũtongoi. Hello. Watinda ata we? Natinda nesa tinya. Nĩ nesa mũno. Yue. Yĩla Manzo kũwetwa nĩ manengo nyisie kĩlomita 15,000 sya lelũ. Na Kenya mzima kuma independence, ona ndiona kĩlomita isu syĩ tarmacked. Kũka ũmũnthĩ. Ndũnena. Yes. Ũkamba, kwani Ũkamba kawea ata ũsu wethĩa kĩlomita ya 15,000? Ya kelĩ. Yĩla Manzo matwae kwani, mekwatya matwae kwani East Africa Court, ya Arusha. Nĩmesĩ kĩndũ kya mbee kana ndwĩsa, kana koti ya Arusha ndĩsa kwĩaĩa Supreme Court ĩvĩndũe ũtwi. Eka yu mekĩte kenga Sonko, mamũũmĩĩsye, ũw'o vala ũw'ĩte Sonko, kana ũndũ Sonko yu ndesa kũũngama. Okay. Ava ĩndĩ koti ya Arusha ĩsa kwĩa Supreme Court syokie ĩkũanĩsye. Nĩngĩ Karua ĩla waendie kuvu, atethekie nata? Nĩ ũndũ wokie kĩtinyeka? Ndaũngama. Kya kelĩ, yu kula isu syũkĩte masya nesa nũsilye. Ema Mũkamba nĩmũkwasya tũkũne mino, tũkũne three Ps, kana six Ps, sorry. Six Ps, we no vanga no kũne mũkola nũndũ wa kwĩthĩwa nĩ wa Wiper. Waziri tũsokũna, kwani mũndũ aendaa sukulu kwĩka ata? Manzo nĩwatwĩie kana tuma ya chuki. Na ĩso vĩndũko ĩngĩ, atwĩa tũkũne Azimio. Kwani Kũkamba kũkũsyawa ndia? Okay. Kũna kula vala mino. Nĩ mũvea. Vala nũkwĩw'a enda kavĩndũka akatwĩa tũsyoke tĩ ngalĩko, tĩ ngalĩko. Ĩĩ. Nĩwatwĩie tuma ya chuki na talũmĩle vau. Yo nĩ kuma. Aya. Ũseo. Asante. Kanini kanosa simu ya mũthya. Mbĩtĩkĩle nosa ya mũthya yu, nũndũ wa masaa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Ĩĩ, watinda ata? Namwĩw'a. Hello, kwanza. Mũtongoi. Twĩneena nao. Hello. Twĩneena nao. Hello, hello. Hello. Aya. Kanini, I like the way you are doing it. Hello, Mũtongoi. Waithukĩĩsya TV nĩwĩka kwenzo. Hello, Mũtongoi. Ako twendee omina. Hello? Na twĩkanĩa simũ ĩndĩ. Aya, ya mũthya tu. Ngethĩkw'a Mango. Ĩĩ, nĩwaketheka. Nĩkw'o mũno Kyũngũ. Nĩmaketheka tu. Ehe. Hello. Ehe. Ngũkwakwa ũ. Ĩĩ. Wako kuma kwa baba mwa kamba. Ĩĩ. Wangu wetwa kula na kĩw'ũ, na itwa kamba kuwa thĩnĩ. Okay. Ĩna ũndũ ũnaona Vita Mũmina kuma Lũkama. Ĩna ndikwasya ĩvinda yĩva ngethi andĩkĩtie. Ithe tũendete twaema, kana tũendete kũkuma tũnathũkũmie. Okay, okay. Na kũla tũthi kũla kwĩ laisi. Ĩĩ. Wĩthikĩthye na ũmwe, ũla ũngĩ 6,000 tũsũa ndongwa na syonekany'e. Na kĩsomo kya mana ko kĩvo. Aya, nĩ mũvea, nĩ mũvea. Na ĩndĩ no nende ũtwose simũ mbeange, lakini yu masaa ko twĩ namo. Keni Maingi FM Amboti no kũnĩte syĩndũ nesa wĩ sawa. Kyũngũ. Okay. Robert Peter, Ĩkũmbĩ yĩ sawa mũno ũmũnthĩ bwana Erastus, asante. Ruto ena kĩtai kingĩ mũno kuma amanyĩka nĩ anene ma polisi na DCIO ũndũ mavangĩte kũya kula. Asu nĩ woni wake na nĩ allegation. Raila ndathi debate akaargue na mũndũ wĩ ũvũngũ ta Ruto. Ruto nĩ athi debate akakenge andũ e weka. Mũsukũwe wa Kalenga. Ũtumani wa metha meme. Mheshimiwa Manzo, nenda kwa mĩtũkĩ, o tuendee na kũmina ino ũndũ wa masaa. Twĩ sorry, kĩla ene nthĩ maneena kyonthe. Ĩndĩ kwĩ ala mokũlya nthĩnĩ wa Azimio, mathĩna aa maitũ. Nĩtwaneena o syĩndũ mbingĩ. Nthĩnĩ wa Azimio, mathĩna aa matonya ũthĩnĩkĩwa ata? Thĩna wa kĩw'ũ, nthĩnĩ wa manifesto moo, nĩmaanalaisĩte maũndũ aa nesa. Nĩkwatya thĩna wa kĩw'ũ, ve ũndũ ũendee na kwĩkwa. Na nũseo Akamba makamanya kana keka ti va Mheshimiwa Charity Ngilu na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ĩvinda ya ũsumbĩ wa President Kibaki, ĩla Thwake Dam yanenganĩtwe, wĩa ũla matetheeisye me elĩ nĩmatumie yĩsa kũvika vandũ yambĩĩa. Na nĩna kwasya yu nĩendee nesa. Kwondũ ũu, silanga ĩsu ĩkathela na tũithi phase two, ĩkĩwa mĩveleki. Ũndũ kũvangĩthĩtw'e na kũĩkĩwa irrigation scheme, nĩkwatya kĩw'ũ kĩla, ũndũ kĩw'ũ kĩĩ kya Athi nĩwĩsĩ kĩ kĩko, kĩkasungwa nesa. Nĩkwatya kĩw'ũ kĩkavikĩa aĩmi, andũ mawe matonya kũĩma lĩu, na Mũkamba aisũngamĩa. Kwoou ve ũndũ ũmwĩke, kana ũendee na kwĩkwa, na kenda Ũkamba wĩthĩe thĩna wa kĩw'ũ nĩwasiw'a. Na kĩu nĩkyo nĩnzendete kũna myaka 15 mĩvĩtu, nũndũ tambie ka plan yakuie ĩvinda yasa mũno, ĩsilangĩte sa kwambĩĩa 2013. Na nĩĩkwatya nĩ kũthela na ĩtwae kĩw'ũ Konza, na yĩka phase two ĩsu ya kwĩkĩĩa andũ kĩw'ũ. Na kĩw'ũ kyathi Konza nĩw'o kĩthi Kajiado na kĩtũka kũu Masakũ. Na kuma Thwake kĩkathi Kitui direct, na kĩthi Makueni direct. Kwoou nĩkwatya ũndũ nũendee na kwĩkwa. Okay. Ũndũnĩ ũsu ve mũtumĩa ũmwe waosya kana ĩkoani ĩla yĩ Supreme Court yĩivĩndũka na ũvoo wa Sonko nĩ ta mũthelu. Nĩenda kũmwĩa kana makoani monthe nĩmenthwaa metĩkĩlĩtwe koti ĩla yĩsilĩte yĩ koani. Ethwa ve kĩndũ kenthwa kakĩlilwe, kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩyĩkaa review. Na ya review, yeka review nĩtonya ũvĩndũa ũtw'ĩo wayo. Kwoou tũyenda ũkw'a ngoo tene, nĩtũkwenda kũingithya mwĩso. Okay. Na kana wĩthĩe Supreme Court ĩkeka review na ĩtĩkĩlya Mheshimiwa Sonko atw'ĩke ti impeached. Nũndũ mbee, impeachment ĩminĩaa maisha maku monthe, ndũkaũngama kĩvĩla. Na impeachment ti yo integrity. Kwoou no mpaka mũndũ akanengwe mwanya, na vai mũndũ ũtaimpeachwa. Ona kwondũ ũu, no mpaka ũkethĩa impeachment nĩyamanyĩkana. No wa impeachwa, waĩlĩte ũkua myaka ĩana ũtesa kũsyoka. Kwoou ve syĩndũ mbingĩ Supreme Court vau yaĩlĩte ũsũngĩa. Na imwe sya definiwa kĩmĩao kwa ta impeachment. Yu Supreme Court nĩyo yaĩlĩte ũdefine. Ĩtetheew'e nĩ mawakili ala metha maisile ĩkoani ũkethĩa nĩtwosa maũndũ ala angĩ maendee kũndũ kũngĩ ĩũlũ wa nthĩ, kũla kwekĩkie kĩndũ kya mũthemba ũũ kana kwĩthwa impeachment yĩsaa kũthela ta kana ĩla yĩtawa preachment. Aya, Mheshimiwa Manzo, nũndũ wa masaa, nĩkwatĩ tũkakwatwa ĩvuso ĩngĩ ũtethye ene nthĩ ĩũlũ wa kĩu, lakini nĩkwatĩ nĩmatethekana kumana na maelesyo maku ĩũlũ wa kĩu kya Sonko na ngewa ya Jesse, tũwetete ndeto sya mwisho. Ĩĩ, nĩnũkĩte kwa kĩu kya mwisho. Asante. Twĩna mboka kwa kĩu kya mwisho. Lakini vo tũkĩte, nĩtwaĩle ũyũkoma kweli. Bwana Chungu. Tindi tũnoie mũno. Tũnĩie mũno ngewa ya manifesto ma Kenya Kwanza. Thĩna ti wa kĩw'ũ na malelũ. Yes. Kenya Kwanza nĩvangĩte nesa kwa address manifesto wambĩsya nesa, nĩyo ĩkũsũngĩa mathĩna atũnene. Kusema ukweli, nyie nĩkalĩte mesanĩ na mũnini wa mũsumbĩ William Samoei Ruto. Na blueprint, economic blueprint, kana kĩla kĩneeneaa Makueni na Ũkamba ĩkakwata kĩ nthĩnĩ wa serikali wa Kenya Kwanza. Nĩthĩĩtwe nĩ nthĩnĩ wa caucus ĩla yũngamĩe manifesto sya Kitui, sya Makueni, na sya Masaku nthĩnĩ wa timu ya Kenya Kwanza. Ta nĩ expert wa maũndũ ma ũiiti. Neethĩiwe nĩ nthĩnĩ wa nzama ĩsu na twaneenea kuma malelũ, kwĩsĩla agriculture, kũthi ũvikĩa ũandĩkana kana miradi ya national government ĩvikie mwene nthĩ wa Makueni, wa Kitui na wa Masaku. Na kĩu nĩwetie na nĩvikie vaa nĩ prepared kwasya topic ĩla wĩtwĩtie yĩ ya kũneenea manifesto ma Kenya Kwanza versus ma Azimio na Oka nasya coalition. Mũno, mũno, mathĩna ma Ũkamba. Mathĩna ma Ũkamba. Ala twaneenea. Nũndũ Mũkamba enda kĩ? Nĩngwona ĩkũlyo nĩyo yĩkwenda. Yes. Mawendi ma Akamba nthĩnĩ wa Kenya Kwanza kana serikali ĩla ĩkwĩtha yĩkw'o kuma matukũ 10 twamina ũsakũani. Kenya Kwanza nĩyo yĩna solution kana ũsũngĩo wa mathĩna ala ma Ũkamba mamũkwete. Kĩw'ũ kya Thwake tũitũngĩlĩla ĩngĩ twakũna mũno. Yes, nanye nĩ mũsitalĩ wa mbee wa kwasya andũ ma Makueni constituency manza kwana twĩka mũmbunge. Ona eleke Mheshimiwa Manzo nũkwasya ve phase two ya ũnengana kĩw'ũ to the local community kana ndũa ila syĩthyũlũlũkĩte Ũkamba. Nyie nĩasya kĩw'ũ kĩtambĩtwe nyuwa Konza, kyamba ũnyuwa Makueni, Mavĩndĩnĩ, Kathonzweni na Wote. Nĩthĩwe nĩna episode nene ya kũneena na ekali ma Wote na mangũlya nĩkĩ Ũkamba na mũno mũno headquarter ya county ya Makueni ĩte na kĩw'ũ kĩanu tũtwaa kĩkalonĩ kya kwasya Wote nĩ ũthĩna nĩ kĩw'ũ ĩla nĩ headquarter ya Makueni County. Na isye natw'ĩka mũmbunge ta Kenya Kwanza, ĩ ngwatanĩo na mũmbunge wa Makueni, twĩneenea kwaka silanga sya kwamba ũnenga Wote na towns ila syĩthyũlũlũkĩte Wote town kĩw'ũ kĩu. Kwoou nĩ ĩla ngũkũlya mũno wa kĩw'ũ, nĩneena namba ilĩ nasye maũndũ ma ũiiti. Ũsũngĩo nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, twĩasya twĩnthe na regional hospitals sianene na Kenyatta, either strategic in the katĩkatĩ wa Masaku, Kitui na Makueni, twake hospitali ĩmwe yĩanene na Kenyatta nĩ kenda tũkwate ũiiti wĩ vakuvĩ na mainengana athũkũmi ma ũiiti masomete wĩa ũsu na mayĩ empower athũkũmi ma kũnengwa contracts mathũkũme permanent nĩ kenda mũthũkũmi wa maũndũ ma ũiiti ndakew'e ethũkũma Kitui, ndakew'e ethũkũma Mbooni, ew'e e interior kana e vandũ vaasa na maendeeo. Okay. Kya katatũ, nĩneena ĩũlũ wa stima na nĩneenea ĩũlũ wa maũndũ ma ũĩmi ta kĩndũ kya nguzo muhimu. Ũkamba Makueni constituency nĩyo yumaa maembe ala me Lukwata na maumĩte kũndũ nzyaĩtwe vandũ vetawa Nziũ Kalamba ward. Area ĩsu nĩyo maembe ala maseo, na nĩkũlya Mheshimiwa Maanzo twathena Senate nĩ mũmbunge wa Makueni tũkitye kĩndũ kĩtawa special economic blocks ila syaĩle sumana na national government na Ministry of Agriculture tũnengane ũthwii wa ala special mekaa. Enda na andũ ma Kitui tũmanye kĩla mena ũthwii wa kyono kyao special. Andũ ma Masaku nĩyatw'ĩkie city na nĩkwatene na Nairobi. No nĩ mũji wa Nakuru watw'ĩkĩthya city, Bwana Nzomo. Yes, city, na nĩkũlya naitũ ta Akamba tũnengwe Masaku ĩtw'ĩke city na tũyũkitĩa pia Akamba tũkwate kaunti ĩngĩ ya kana ĩkwĩtwa Mwingĩ nĩ kenda tũolane mathĩna ala mevo. Makueni constituency nĩyaĩle kwaanywa tũkwate constituency ingĩ ilĩ. Nakyo kyonthe ta nĩ mũndũ wĩ nthĩnĩ wa Kenya Kwanza, na ta nĩ especially waandĩkie blueprint ya economy ya Ũkamba kwĩsĩla Kenya Kwanza, nĩyasya tũkwata constituency ingĩ ilĩ kana itatũ nthĩnĩ wa manifesto yitũ, na Kenya Kwanza nĩyo yĩna suluhu. Mwaethukĩĩsya na mwakunĩkĩla kula syonthe mbaitũ Akamba, ĩkĩei kyondonĩ kya William Samoei Ruto, nũndũ novo vena wĩkwatyo. Aya, na ĩndĩ nĩngũkũnenga mwanya wa mũthya yu ũneene. Bwana FM, nũkunĩkĩlĩte manifesto asu ma mĩlengo ĩsu ĩlĩ, na watata ũsisye mathĩna aa tũũneenea, mathĩna ma kĩw'ũ. Nũkwona me addressed nesa, nũndũ nĩsĩ yo nĩ national, but nengĩ mathĩna aa maitũ ma kĩw'ũ na malelũ mayĩkĩtwe nthĩnĩ wa manifesto. Nũkwona ma addressĩtwe ũndũ vaĩlĩte, kana nũkwona vena ũvungũlu ũneethĩwe vandũ? Nyie mũno ĩ, ndonya kwasya vena ũvungũlu. Nĩwĩsĩ no nĩneethukĩĩsye o debate ya mangavana ma Makueni na ma Masaku. Na nakwĩa we, Ngai atũvikya wa kana ona asu ma Kĩtui nĩngwĩthukĩĩsya nũndũ nĩnendaa ngamanya Ũkamba ũndũ ũla tĩkwetye. Na vate ngũĩ o vamwe na kũtw'ĩka nĩ mangavana nĩmethĩĩtwe me myaka 10. Yaani thĩna ũla tũũweta wa kĩw'ũ woneke wĩ o vo. Kwanza ũteũvĩndũka. Nĩtũkwenda kũthi mbeange yu wa vala ũndũ tĩthĩĩtwe tĩikũna syĩndũ. Nũndũ tĩikũna syĩndũ o kwa nzĩa ĩla tĩkũnaa, na tĩyeteela maũsũngĩo me kĩvathũkany'o. No nginya tũvĩndũe ota. No tũvĩndũaa. Na ve ũndũ ũmwe twaĩle kwĩka, ketha nĩvatonyeka. Ve silanga ũmwe neew'ĩa wĩna ĩkoani wĩ vandũ vaa, o vaa Yatta. Na nyie FM yu ketha nĩngũlw'a yu. Nasya atĩĩ, mũnango thĩna wa kĩw'ũ, kwa tĩsisye mbũsĩ ila twĩ nasyo vaa. Ũkamba ilĩ. Mbũsĩ nene. Nene. Ĩmwe ĩtawa Athi, na ũngĩ ĩtawa Thwake. Isu nĩ mbũsĩ ilĩ nene. Thwake. Aya, ĩĩ, Thwake no ti ũsĩ mũnini. Thwake ti ũsĩ mũnini nũndũ uma Masaku. Ũkw'a Thwake umĩte Masaku kwĩw'a iĩmanĩ sya Mũo. Na ũkakumĩla na umĩte Abonde. Na ũkatambũka ũkai Masii. Na ũkatambũka ũkai ũkomana na ũsĩ wa Athi. Vala makomanĩe yu. Yu sehemu ĩsu nĩ nene ya Masaku mũno. Ketha ve ũndũ tĩka ta Akamba, tĩkasya atĩĩ, ũsĩ ũya wa Athi, eka silanga ũla wĩ vu ũwetwa ũmwe. We no ũtumie vu silanga ingĩ itatũ syĩ kũu katĩ. Nake Thwake, Thwake nake no ũtumie silanga ingĩ ilĩ nene mũno. Na nĩwĩsĩ kĩndũ kĩla tũkwenda ĩ, nĩwĩsĩ silanga isu twathi twasyĩthĩa tũkathi twĩthĩe syĩ ithekanĩ sya andũ. Namo andũ tĩimea ĩ, nĩtũkwona watonya kwĩthwa ve silanga. Namo andũ mayasya, aiee. Nĩngĩ ndinoonie, ũkw'o no nĩnoonie vaya kwa Mheshimiwa Maanzo. Wethĩa andũ no mekwĩwa ĩ, vaa ve Thwake Dam, no mekwasya ĩ, no tenda kĩw'ũ, lakini nasyo itheka sitũ. Nũkwĩw'a? Compensation. Pamanthe formula nzeo ya kwĩka andũ compensation. Na vayoneka, nyie nĩenda ngakũlw'a ta FM nũndũ no nĩsyaĩtye, no ndembete onthe sya ndunia na ngasisya ũsũngĩo wa kĩw'ũ ũndũ ũũkaa. Tĩkakwata silanga. Nĩenda ũkũtavya tĩtha takwata ũsu. Yu ngewa isu ũkwĩw'a, maũndũ asu ũkwĩw'a Mheshimiwa Maanzo iweta. Mbua isu ũkasyona. Na kĩw'ũ ũndũ kyambatĩte na silanga, ve syĩndũ ingĩ kĩetae nzeango mũno. Yu nĩenda kumĩlĩĩla vaa nũndũ wa manifesto ĩ. Nenda ũweta kĩndũ kya manifesto. Nĩnĩsyaĩtye manifesto ya Kenya Kwanza, ngaisya manifesto ya Azimio. Na nĩenda ũpiki kasamũ kamwe, nyie nĩenda ũpiki na nonete nzeango mũnango. Ve kĩndũ Kenya Kwanza mawetete kana makaiyote bilioni siana ũndũ ũna, na nokyo mambĩĩe nakyo kĩla metaa bottom up. Na mũnango nĩenda ũkũtavya, Kenya, kĩla kĩtawa mawĩa ala ma kũandĩkwa maovisinĩ nĩ manini mũno. White collar jobs. Na mũndũ ũla ũkwenda kũtongoesya nthĩ ĩno nesa, ve mũika wĩ vaa wĩ vandũ ũtatonya ũcreate wĩa mwĩanu waw'o wĩ vandũ ovisinĩ. Na ũndũ ũla ũtonya ekana na mũika ũsu, waĩle ũmanthĩa, ũkakũlya mũndũ atĩĩ, we wendaa ũkũna viasala myaũ, nũndũ nĩyo ngwenda kũũsavoti wĩke. Nĩwĩtĩkĩ Kenya Kwanza maiweta kyu, na makaendeea kĩu, metha meeka nesa. Okay. Namo Azimio ve kĩndũ nĩwĩte maiweta, bado nakyo kĩseo. Mekwasya one county, one product. Yu ĩla ũkwĩw'a special economic zone ĩla ĩkũetwa nĩ Mheshimiwa Chungu, ona ti lazima makekĩa one county. Nĩmatonya ũka makasyaanĩsya atĩĩ, Makueni, Masaku, Kitui, ve kyaũ kĩtonya kwĩkwa vau. Na maisisya ĩ, twĩna kĩtheka, na maisye vandũ ta vaa Mbitũ, Mayasya ĩ, twenda ũkũna major irrigation scheme. Ũkw'a ũkwona yu tĩisumbũa nĩ mũtu. Ketha nĩtweekie nesa, tĩyĩtha tĩisumbũa nĩ mũtu. Ũndũ yu nĩvo ngwenda umĩlĩĩla. Atĩĩ, yu ta Akamba tenda tĩtetheke nĩ syĩndũ isu kwĩ syĩ Kenya Kwanza, etha nĩtonya ũsumbĩkaa, kana syĩ Azimio, etha nĩtonya ũsumbĩkaa. No lasima tĩkeka syĩndũ ilĩ. Kĩndũ kya mbee, no lasima tĩkathengeanĩa vamwe nĩ kana tongelange wasya witũ vinya. Na kya kelĩ, ve kĩndũ kĩmwe kĩthĩtwe kĩitũvalũkya Kenya yonthe vala yavika. Kĩtawa project implementation. Nũndũ ngalana kũlala. Tele kũtha tĩineena ngewa ya mũtu ũũtheew'a nĩ serikali ũkethĩana. Tinaĩ na thĩna ũsu 2017. Mũtu ũla ũwetawa mbemba ũnewa kĩlo ilĩ ũnaandĩkĩtwe GOK. Tinaĩ na thĩna ũsu 2017. Yu tele kũtha tĩ kwĩngĩ. Serikali ĩla ĩkũka nĩmĩkũlya kwa ndea, ĩketha yĩ serious about ĩ kũimplement project ĩla yaweta. Okay. Netha nĩ manifesto ya Kenya Kwanza, etha manifesto ya Azimio, mathi implement, maasya twenda project ĩtonya. Nũndũ mbemba vai kĩndũ kĩkĩetete thĩna. Yaani vai kĩndũ kĩngĩetae thĩna wa thooa. Thooa ũkondoewa no kĩndũ mwe twĩtaa market forces sya supply na demand. Etha kĩndũ kĩvo kwa wingĩ, thooa wakyo nũtheeaa. Kwoou, vatonyeka implementation of projects. Na etha tĩikeka kyu, nĩũtavĩsya vaa tĩina wathi wa ona we no wĩw'aa kwĩ lelũ syathelile on paper. We nĩw'aa ve lelũ syathelile sikĩlĩte andĩkwe syathelile. Lakini ground. Lakini ground. Kĩndũ kyonthe kĩthiũũkĩte kĩndũ kĩmwe kĩtawa project implementation. Okay, FM, nũndũ twaminia naku na ndienda ũsyoka kwaku ĩngĩ. Ndeke ngũnenge sekondi ta 30, kamera yaku ĩva ĩno. Neena ndeto syaku sya mũthya. Ndeto syakwa sya mũthya, mũsyaĩĩsya, mwĩthukĩĩsya, nĩ mũvea. Nĩĩw'a nĩ humbled mũno nũndũ wa kwĩthĩwa ũmũnthĩ twanena nesa na mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya, na nĩneew'a mendeew'a mũno nũndũ twachangĩaa. Ngai amwathime mũno. Twakwata mũthenya ũngĩ wa kũka vaa ĩkũmbĩnĩ, nĩtũkũkaa na tũichangĩa na tũkĩendeea. Ĩndĩ ndimina ndawetete mũsyaĩĩsya ũmwe kana mwĩthukĩĩsya waweta kĩndũ. Aasya we nĩ wa Kenya, nĩ wa Kenya, nĩ ta wa Kenya Kwanza. Ateo aasya ĩndĩ, nake vakatw'ĩka ngalĩko ya kwake ndĩnasinda, ũla ũkasinda, no ũkakwata kw'oko. Nĩnĩkũlya o Akamba na Akenya twambĩĩe kũndevelop kĩu, nũndũ ti mũvaka mũndũ ũla ũkwataa kw'oko asinde. No, of course, vai mũndũ ũtaketha na kula, lakini ũla ũketha na kula mbingĩ nĩwe ũketha e mũsindi. Na twĩthwe twĩ na ngoo ya kana ũla ũketha na mbingĩ, nawe aisinda, nĩwe tũketa mũsumbĩ wa Kenya. Ndinai na Ngai aimwathime. Asante mũno Bwana FM Fred Mbatha, mũtaalamu wa maũndũ ma kĩũteti. Mheshimiwa Manzo. Atanasya kana kĩ kĩwĩo kĩseo na nengĩ ĩũlũ wa debate isu ya presidential. Nĩngũ challenge na nĩngũkũlya timu ya Azimio, ĩthĩawa na Bwana Raila Odinga nĩwathi katika debate. Nũndũ no mpaka wĩthĩe ũkũmbaũ wa Azimio nĩwonekana. Na ndyasya kana ta mũndũ nĩngwete Azimio kw'oko kwa itumi ila nĩ nasyo, na nĩona baba aĩlĩte kũthi katika debate isu na kenda ĩkethĩwa. Kya kelĩ ndyasya, vate haja mwana wa Mũkamba ũkwĩtwa Sonko aendee na kũthĩnw'a, kũtũmĩa nzĩa itaĩlĩte kũmumya ũtongoinĩ na kwenda kũtũmĩa mĩao kana koti avithũke katika maisha make monthe, vate mũthenya ũkethĩa atonya kũũngama kĩvĩla o na kĩva. Nĩkwatya andũ ala makwete kĩu mena wia na maĩle kũeka Ngavana Sonko, ta mwana wa Mũkamba akaũngama akatw'ĩka ngavana wa Mombasa. O na myaka yũkĩte, akenda kwĩsa kũtw'ĩka president, aĩlĩte ĩtha ena mwanya ũsu. Na ndyasya ĩndĩ nakwa, Daniel Kitonga wa Manzo, nũngamĩte kĩvĩla kya senator wa Makueni, nũndũ wĩa wa senator nĩ ndonya na nĩndonya kwĩanĩĩa iatũnĩ sya ũla senator ũũ Mutula Kilonzo Junior, na ngeka nesa ũkethĩa Mũkamba wa Makueni nĩwokitĩwa ũndũ vaĩlĩte na nĩwakwata kĩla kyake kya kaũntĩ. Ũndũ ũũ nĩngũkũlya kwa ndaĩa nĩmũkũlye nĩ seneta wa Makueni, nĩmũkũlya Kamba na ithyonthe kula syathela, kula na mũuo. Yes. Na kĩla kyauma ala mekũsindwa metĩkĩle kũtw'ĩka opposition, nũndũ kũte na opposition nĩkyo kwĩthwa kwĩna mathĩna maingĩ vetũ, maũndũ matĩthi nesa. Na kwĩna serikali no maka makenda mũndũ ũtonya kũsukuma. Ĩĩ. Kwoou nĩkwatya kana nĩtũkwĩthwa na wĩanĩu ĩvinda na mũsumbĩ ũla mũnyuvĩtwe nĩ Ngai nũkũsumbĩka na nthĩ ya Kenya, ĩthwa na mũuo. Asante. Nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Manzo, nĩ wende ũseo na nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Chungu. Stanley Chungu easya debate nenda yĩ nzeo. Andũ aneenea Mũkamba eenda kĩ nthĩnĩ wa serikali ĩla yũkĩte, either ya Kenya Kwanza kana ya Azimio. Yes. Na Ĩkũmbĩnĩ nĩkwatĩ kĩla mũndũ wosa mũsakwa, omanya Akamba nĩmene kĩla meũmantha. Stanley Chungu ĩtĩ kĩvĩla kya ũmbunge kya Makueni, na no we ũtonya kĩvĩla kĩĩ kya ũmbunge. Na ũndũ Mheshimiwa Manzo ũkwasya nĩ kwĩanĩsya kĩatũ kya Mutula Junior. Nĩkwatya nakũlya Mheshimiwa Manzo nĩ kyaũ kĩtonya ũtuma asya Chungu tosha. Ambĩa nĩ kwĩthwa no we wĩna ũmanyi wa maũndũ ala mekwendeka mbunge ĩla yũkĩte. Mena mathanũka. Ngwete faili ya Makueni, Mheshimiwa Moses Kuria, kana Orengo, na mwana Mheshimiwa Manzo. Ndambe na ngwete na kw'oko nũndũ maneenaa Kĩsũngũ, na Stanley Chungu nĩ mũsomi mbiti kaaka. Na nĩsaanĩw'a mũno nenda kũapili kwa andũ ma mũika, mũno mũno ala ma Makueni na ma Ũkamba. Mũsisyei, mũkwate kw'oko mwana ũngĩ wa mũika wĩanene naku, nũndũ nĩsindana na andũ amwe ma kĩlasi kya mũonza, na angĩ kĩsomo kyoo kĩ na mathĩna, na mbunge ĩno ya Nairobi nĩ na Kĩsũngũ. Na nyie ta mwana youth, nĩũkitĩa haki sya ana youth makwate mawĩa, na ndasya mwana ana atũmwe matukũ 9, nĩenda ũnenga andũ ma Wote na ala methukĩĩsye na matũsyaĩĩsye kĩsevenĩ. Stanley Chungu nĩwonie ve mea ma kũkitĩa soko wa Wote wĩna primary school ilĩ kana itatũ sya serikali. Nĩasya kĩsomo kya primary nĩ muhimu mũno na nĩkyo mũsingi wa nthĩ ĩno. Okay. Atw'ĩka mũmbunge, nĩngũkitĩa mũno tũkwate sukulu ina nthĩnĩ wa Shimo, Malawi na Kasarani. Andũ ma Wote mwĩ na mafanikio ma kũkwata mũmbunge na mea ma kĩsomo, na kĩla kĩngĩ nĩ silanga wa mũmbunge kana wa national government wĩna nthĩnĩ wa ũsĩ wa Kaiti ũla ũvakene na Wote. Kwoou mwĩkali wa Makueni, kuma Kavũthũ nginya Kĩtĩse, lilikana Stanley Chungu kyalonĩ kĩĩ kya kĩvĩla kya ũmbunge. Nĩ mũvea mũno, nĩ mũvea mũtongoi. Yes. Kwa kũtũnenga mwanya wa kũkũneenea maendeeo. Ĩĩ, nĩ mũvea mũno Bwana Chungu. Kĩndũ kya mbee, kũkwĩta on a short notice, eh? Ĩtina wa Mheshimiwa Maliti kũtĩsya kĩĩ kya ũmũnthĩ. Nĩthĩwe na sio simũ yakwa nakũna kũnanga simũ mũno. Na wethĩwa ũyũka, nĩ mũvea mũno nũndũ wa kũona the invitation. Na ĩndĩ nĩkwendea ũseo masembanĩ maku. Na ĩndĩ atongoi, Mheshimiwa Manzo, masaa mayathi mũno, ndiona ithyonthe twaĩlwa yu ũkoma. Twĩw'e too. Na ĩndĩ next time, na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nĩ pole mũno nũndũ wa kwambĩĩsya twĩ asele. Next time, tũkatata twambĩĩe tene nesa ũndũ twaĩle kwambĩĩa saa 2:30. Na ĩndĩ nĩkwatya o nenyu ketha mũkakwata ĩvuso ya kũka, mũke tene, mume campaign. Nĩmekazange mũno vatiele mawakyumwa meana. Elĩ. Matiele elĩ. Matukũ yu matiele 14, eh? Matukũ matiele 14, nĩ kenda ĩsĩ twamina. Na ĩndĩ, nĩ mũvea mũno mwendwa mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũtamanya naitũ kuma ĩla twambĩĩe nginya vau twavika mũthya. Mũvea wĩ mwanya kwa ala mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, Benjamin Mwaka, mwandĩki witũ wa maũvoo kuma Ilovi, atũseũvĩsya ngewa ĩthaa nzeo mũno ya ĩkũmbĩ ya siasa. Twoka vaa studio, mũkũni wa visa Joseph Kawinzi Kamwana, director ta kĩthĩo, Madam Winnie Kanini, na ĩndĩ maitetheanĩsya na ndongoi, Joseph Kĩtheka, ngalĩkonĩ ĩsu ĩngĩ ĩtawa Rende. Brian, eh? Yes, Brayo. Na ĩndĩ kũya redionĩ, Mũtongoi FM, nake Sam Maunda kana Ngwangwa Junior, twetha twĩtetheanĩsya vau. Na yu, nĩ kana mũsyaĩĩsya yu nĩtũvingũie ũsakũani 2022, kwoou ĩkala mĩtambonĩ ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, tũkũetee maũvoo meũkonĩa ũsakũani ũũ ũkĩte. Nĩwona ũmũnthĩ nĩtwakwetee ĩũlũ wa ndongoi kĩvathũkanganyo. Ũmũnthĩ nĩtwakwetee ĩũlũ wa Mheshimiwa Senator, former Senator Johnson Muthama, na twakwetee ngewa yake Mheshimiwa Doctor Julius Makau Malombe vaya Kitui ĩũlũ wa kĩla makũvanĩe wĩka mwene nthĩ. Kũu ũnĩ, kana wa kwambĩlĩlya, you know, expect kwona mũtongoi ũngĩ o kuma vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba aineenewa maũndũ ala ũkwĩthĩwa ayĩka. Kũu nĩ vaa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, nthĩnĩ wa ũsakũani 2022. Na yu wa kana wũkĩte kĩlungunĩ kya ũsakũani 2022, twĩthĩwa na ũneenany'a wa ĩmwe kwa ĩmwe kana gubernatorial debate ya magavana vaya kauntinĩ ya Kitui, Mheshimiwa Makau Malombe wa Wiper, Jonathan Mweke, UDA, na ĩndĩ David Musila, kyama kya Jubilee. Twĩ ngwatanĩo na Caritas vaya Kitui, ũvonge wa Kitui nĩ kanisa wa Katoleki. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩkũendeea kũsyaĩĩsya mũseo wa Mũtongoi TV, na ĩndĩ wĩkoma nesa, na tũkethĩana ĩsu ĩngĩ wa kana nthĩnĩ wa kĩlungu kĩu kya ũsakũani 2022 gubernatorial debate ya Kitui. Kwa oyu, tiwe nesa.